Mei deih lai na. Mei vang sak lel na. Na hoihnate simsim in, lungdam hong koko ni. Na hoihnate simsim in. Na hoihnate simsim in, lungdam hong koko ni. Topa lungdam ung, nangmah in cidam takin ah na zingsang khuavak phate hong musak bek tham loin ah Topa tuni hun khat hong kipansak kik ding na hih man na tungah lungdam hong ko ung. Ka neih lai hun khempeuh ah Kha Siangtho nangman hong kithuahpih a, teltheihna lungsimte hong guan ngiat a, ka hih dante uh Topa hoih taka Topa ka theihsiamna hong hisak ngiat ta in ci-in Jesu min suang ki-ap ung Topa Pasian aw. I vekpi in ah Siapa khutbetna tawh muang ziazia ni ngei leh. Zingpha ci leuleu nei le. Zingpha. Ok. Zani, zanhal zani nitak dong hong pai nai lo ci ni maw, tuni hong pai cil i om leh hehpih takin khut hong lapsak ve uh maw, tuni hong pai cil. Ok, khat om ding, nih om maw. Ok, thum, li, nga, ok, guk, sagih, giat, ok. Sawm kim kipha maw, lungdam mahmah i leh, ina, ko bel, ka hih thei tantan uh, ka hih theih zahzah, ahi cipi in na pai gawp khin ung hi na maw. Ina, lungdam mahmah i, ina, an na khin ang maw. Na gilo vah ia. Vah lua maw, vah maw. Vah lua level ding ciang bel. Ka ma bel lu sam kei ni hang maw taw. Tuni bel a tawp ni ciang ina. Ok. Lungdam ei zani ah, zani tak pen, hih khantohna tawh kisai ei kigen ci leng maw. Tua ciang ina, zani tak a ei kigen bang hi lai a le. Khantohna tawh kisai. Tua ciang ina, sum bawl kipan ding hi leng ci khat hi ven maw. A lem tuak mah na. I gen khawng a nong telsak mah uh hia. Kong gen na kitel mah hia maw. A kitel mah hia ci kei zong, bang a leh. Na tel loh khak ding uh lau e, kong gen dan khawng kitel tam cih dan maw. No a tel lo cih hi lo zaw ina, kong gen dan a kitel tam maw cih maw. Tua khat ci ni na. One page business plan ci ni na maw, i hun tam na lo ciang ina. Tua khat. Kikum nei leh. Zo lai in at leng maw. Piang nawn kei ve. Okay. Lungdam. Lungdam, lungdam. Ina, zani taka i gen pak dana, sipuai tintan khawng i kah cianga maw, a lamdang mahmah pen. Tun zani taka kong ci dana hi tenga ei, sipuai pen zani tak pana ina gen pan hina. Bang ciam cih leh, sipuai tintan khawng i kah cianga, amau sum thu kuaman gen ngei lo e. Ina, lungsim thu kigen maw, lungsim thu. Na khempeuh pen lungsim ahih cianga. Zan ei gen dan e, sum khat zong pen amau ong, ei a hi lo ahih cianga, amau ip sunga a sum pen, ei ip sunga guang nuam ahih cianga, amau lungsim i zawh kei leh. Zawh ci cianga zawh thawh ding hi lo maw. Gentehna ina van lei nuam lo khat pen, a lei nop nadinga na gen theih leh. A sum pen nang khut sung tung ding e. Ciang ama deih khat nang na zuak theih leh, ama lungsim kizo peuh leh nang khut sung tung thei pan ding ina. Tua lo a sum pen kingah thei lo. Tua cianga ei mite na hih lungsim lam tawh kisai pen kikin lo ahih cianga, van i zuak cianga zong a kisap mahmah mana a kilei tam zaw e. Ina, a yang Kawl khawng a pai leng, leipi zi khawng va pai leng pen i kisap hi khol lo napi ina, amau van zuak siam uh ahih cianga, i kisap lohpi khawng kilei e. I nitun khawng cianga, ei kisik ci khawng maw. Ina, bang hiam cih lungsim vive hi ina. Zani tak kong gen e, tua lasiam Joy Nuam bang. Ken a ni tawp ni ka sap pen, amah lamdang sa lua e. Sum bawl tintan ah, bang hang hihte bekbek gen hi a ci e man. Sum bekbek a gen ding sa maw man. Tua cianga sum bekbek na kigen lo ina lungsim lam bekbek gen e, mi bang ci lungkimsak ding gentehna ina van khawng i zuak cianga bang en bang deih ni a i cih sanga van zuak siam taktakte na, van zuak lo hi ci hi lai ve, hih sales skill ah bang kigen hiam cih leh van zuak a siam taktak a van zuak ngei lo hi ci. Gentehna bangin gen leng pen van i zuak cianga, gentehna ina Tedim a te bang hileh, khualam pana hong paite bang hileh pen, khualam pana van lei ding hong paite bang pen, bang lei ding ni a i cih sanga, amau pen a lei ding thei a hong zong hi ta i cianga, bang khawng tawh hopih ding hiam ci, amau genna maw, amau genna pen, inn lam na hoih tek uh hia ci e. Amau i personal, amau i innkuan vai khawng, amau mimal vai khawng dong ding ci e. Inn lam na senpi uh hia, tulaitak bang khawng sem na hi vua ci. A van zon kawmkawm a hopihpih lecin, amah a lungnuam ina van lei lei ding le lei lo ding kikal a hong pai khat in pen a van lei hamtang hi ci. Bang hiam cih hong a na ta e, amah a lungnuam ta hi cianga. Ai, na senpi uh hia bang ci, na lem uh hia ci, tua kikawmkal a. Hihte bangzah hia e, hihte pen tua zah hi e ci gen ziau ding inah. Tua cianga, no khua pen Laibung ci leng. Hih pan minute bangzah khawng kipet lampi khawng a senpi hia. Tulaitak bang khai khawng a hia na tuh uh ci khawng e. Tua amau i thu i dot pen, bang a leh, amau lungkim ahih ciang i van kikhawng. Tua cianga mi na zawh nop le cin, How to Win Friends and Influence People, tua laibu sung a bang a bang ciam ci leh, mi na zawh nop leh nang thu gen ngei lo ding ci e. Ei mite a tamzaw pen ei thu bekbek kigen nuam e, mi tawh kimu leng. Ka tua cih lai, kei bang hileh ka gen theih zel dan a ci khang e. I zang mun mahmah ngaihsun leu cin, thu bang kikum leng ka gen theih zel dan a, ka tua pai lai a, gentehna i pate bang maw, kimu le maw, i pa gualte kimu le maw, amau bang gen hiam cih leh, gentehna Phakan hun nuam ahi ve. Phakan pai hun khat om inah, ka Phakan pai lai ci den kei ding ahi ve, gen den kei ding e. Ciang Aizawl lam zinte bang saklam ka zin lai, ka sing puak lai uh, ka sing at lai uh, ka muko pai lai uh, Mali paite bang hileh ka Mali pai lai uh ci khawng e. Ko laibung a bang Qatar pai om e, nidang a Qatar pai om e cianga, thu gamdang thu khawng tawm cik gen kha leng amah pen ka Qatar pai lai ci tawh pen 10 vei bang hong gen gen e. Ka cinopna mi na zawh nop leh mi nang thu gen ngei lo ding a ci ahi ve. Amau thu bek dong ding, amau thu bek gensak ding. Bang hiam cih leh nang thu pen gen lecin, gentehna inah i kihopih khat inah ama thu dongdong leng pen amah pen a lungnuam ahih ciang en a zo hi ta e. Inah hih tua laibu sung bang bang ci hiam cih leh, khat pen sum leitawi a va pai inah, sum leitawi a pai leh sum leitawi a leitawi na pai inah sum pia nuam lo hi ci. Tua ciang amah hong ciah kik vingveng inah tua Dale Carnegie tua laibu gelhpa kiangah maw, Dale Carnegie kiangah va pai inah, bang a leh tintan va kah. Tua ciang Dale Carnegie inah, nang na sum leitawi na pai leh bang ngen na hiam ci. Ken sum hong leitawi in ka ci ci. A man mah ahi ve. Tua ciang Dale Carnegie in ka laisai, ka laisai, ngah lo ding e tua tawh. Tua ciang tun na pai kik ding ciang na kal masa ding pen bang hiam cih leh na pai ma inah tua na sum leitawi sawmpa inah bang uk hiam cih kan masa in ci ahi ve. A uk pen kan masa in ci. Tua leh tua a sum leitawi na pa inah, tua a sum leitawi ding pa in a kan ciangah tua pa inah bawlung sui uk mahmah hi ci. Tua ciang aman bawlung sui uk veve lakah bang team maw, bangte tha pia hiam, gentehna Man U khawng e, ci dan e, Arsenal ci khawng, a tuamtuam ci ni maw, kei hong bawlung bel uk lo lo inah tam theih lo ci ni. Inah tua dan ah ama uk, ama i thapiak team te maw, tua pen kan inah, gentehna Man U bang hileh Man U te i a kasate zong pen aman a deih deuh om lai ciangah tuate kan inah a pai ciangah sum leitawi va pai kik inah a pai ciang bang gen hiam cih leh sum leitawi thu gen vet lo tu inah, ei, damdam a kiho toto in nunga Man U puai pen, Man U bang hileh Man U puai pen na en kha mai a ci. A thei lo kinei e. A laisai en kha e ci. Tua tengah nambat tua zah pa bel na khoi maw tua ci. Ama lunggulh, ama lung, bang a leh, ama deihte bek gen pipi, gen pipi, gen pipi in a sawtna ciangah bang ci hiam cih leh, tua laibu sungah a gelh dan bang hileh, aman nai lang bang ama thu bekbek tua a sum leitawi nopna pa i, bang a leh deih nam le a kin nam teng bekbek ama thu bekbek gen pipi, gen pipi ahih ciangah tua pa pen a lungkim mahmah ta ahih ciangah aman sum leitawi ding gen nawn lo inah bang ci hiam cih leh tua a sum leitawi na ding pa inah nunga khatvei sum kisam cih khat gen hi lo nia, ci ci ahi ve. Ka gen nop ah ei pen a tamzaw pen ei mi sung bang hileh ei a bek thupi sa hi. Gentehna inah khat hong gen leng. Hiah thugen, mailam ah bang thugen ding om ding na hi a, thugen a suak ding om ding e. Amah soft skill khawngah a gen ciangah, mi mai thugen ciangah maw, gentehna inah kei bang pen EAG pawlpi inah kei bang nong sapcilh uh ding e. Kei pen hun khat bek hong zang ding hi ding inah, nai lang bek hun hong pia hi ding no. Sermon dingah hong sam hi ding. Ken kong gen ciangah ken a tawm pen minute 15 pen no pawl thu ken kan ding, ken gen ding kai ve. EAG pawlpi bang pen pawlpi hong kiphut lai in tua dan, tua dan, tun pen Pasian thupha tawh hi dan, pawlpi sungah zong Pasian in tua dan a no pawl thu tawh kisai hong gen ding inah. Tua khit ciangah kei ciang i tengah siate i thu khawng zong kan, i siate bang tua dan, tua dan thupi inah, hi dan sia i neih khak pen hampha mahmah hi hang ci a kipan ken hong gen ding e. No pawl i hoihna thu pawlkhat hong gen ning inah, nai lang ka ngah le minute 10 sung ahih leh kei le minute 15 sung pen kei kong sermon nop tawm hong gen ziau ding. Tua ahih leh pen ken pen hih pawlpi ah pen hun ngah kik baih ziau ding ka hi ve. Bang hiam cih leh pawlpi siate a lungkim e. Tua ciangah amau na en gige le uh cin, seminar khawng ahih kei leh hih gamdang a university khawng a, bang a leh graduation khawng a bawl uh ciangah mi thupite thu gensak hi ven maw. Speech khawng gensak ci leng tua hun ciang na en le uh cin, a sam, gentehna hih sangin sam ahih leh hih sangte thu pen tawm ciang hong gen hamtang ding e, hong phat phot ding e. Bang hiam cih leh tuate lungkim peuhpeuh leh ama dinga pen next, bang a leh, a kik a ding pen ready ta e. Gentehna inah kei bang YCW siapi pa inah thugen ding hong sam ahih ciangah ken pen minute 10 ko YCW pa inah kei sang a lai bang a leh tan 10 hong kaih ciangah hong sam kik inah tua ka sang kah lai uh a thupi a phat a mawk phat zong hi lo, thupi ka sak mahmah teng minute 40 kim ka hun zatna sungah minute 30 pen siapi pa thu bekbek gen e. Minute 10 sung pen ken sang na bangte ka thapiak nop gen inah, tua ciangah man ciangah siapi pan a man, sai khawng paipih inah, tua ciangah ama i nasep khawng lak inah hong paupih inah, ciang zum khan sung khawng sam inah, ama i nasep dan khawng le kei khawng zong mailam ah tua na nasep nop le ci a cian tam lungkim hi pong ahi le lai ve. Tua pen mawk phat zong hi tuan lo. Ei pen bang hiam cih leh tun gospel khawng na nei uh ciang na en gige le uh cin, a thugen tha na ngah le na ngah lohte uh na en kik le uh cin hong pai ding inah bang ci, tua ka pai lai ci a gengente pen kining mahmah hi ve. Kiza nuam lo lo lele. Tua sangah ei thu hong kigen le kilungkim e. Tua ciangah kei tua ka hih lai, tua ka hih lai ci lo ding hi ci mi na zawh nop leh. Tua ciang i gen nop bulpi in bang hiam cih leh sumbawlna ah zong pen mi lungsim tawh ei a kibawl ding hi ta hi ciangah mi lungsim na zawh kul e. Mi lungsim na zawh nadingah pen, gentehna inah, sangsiate bang hi leh a nu le a pa lungsim zo lecin, lungkimsak thei lecin sang sum khawng pen manman hong pia lel ding ahi ve, na lungkimsak zawh nak leh. A en i sang naupangte bek awlmawh kha e. A sang naupangte sanga sang sum hong pia ding pen a nu le a pa hi zaw hi ciangah nu le pa na lungkimsak kul e. Tua ciangah hih sumbawlna khawng ahi zonginah khat peuhpeuh ah mi mai a thugenna ahi zonginah na khat peuhpeuh i sepna pen lungsim vive, lungsim vive a kimawl e. Gentehna inah na mai uh ah kiteelna bang om dinginah me hong suai ding e. Aman hong gen siam dandan a na lungsim hong zawh dandan a me a khia na hi ve, nang kua hoih kua hoih lo ci na theih tuan lohpi. Tua ciangah Greek hun lai-a nidanga, tanglai ci ni maw, Socrates te hun lai, Plato te hun lai khawngah pen amau public speaker ci nei ci ahi ve. Kumpi bang a kiteel ding bang hileh kua kumpi kiteel tenah amau thu gen lo inah amau thu pen a gen siam ngiat, thugen a siam ngiat. Kua kipawlna ci tuan lo. Ken ka cial le kei thu pen limtaka a gen siam ngiatte pen sum tampi tak tawh cial in tua tenah mipi mai-ah thu gen ci. Tua ciang amau zo zel ci ahi ve. Na en leu cin tua Donald Trump bang pen hong kah theihna pen nunga cherry card theih dih ve cin a kikap lum pen. Tua pen bang hanga Donald Trump in hih zahtaka kiniam cih leh ama me kiteel ding lai-a cherry card inah aman sang naupangte zong college tuamtuam, university tuamtuam pai inah aman tua pen bang a le ei bang hileh bang ci ding hia? Va mut sok ve maw? Donald Trump i hoihna teng le hih Donald Trump te i party te hoihna teng pen limta gen a cia mi zawh citaka zo ve. Tua cherry card a kikap lumpa pen amah a mawkmawk hi lo, thugen a siam lua hi ve. En leu cin ama mai-a mi in mipil tampi tan thu dong inah aman lau vet lo e. Zong zo sise le a kam amah pen cherry card i thu pen en leng maw? Kum 17 maw, 14 lai pan maw le tua turning point a cih pen tua pen amah a kipan ahi ve. Ina lungsim lam a thupit dan kilak nuam hi ciangin maw, cherry card hong en zong pak ngai. You're active and Amah pen 1993 a suak in ah, 93 a suak in ah, 93, 93, 2012. Kum 19 a phak a pen aman tua turning point a cih nungak na khat pen aman a kipan tai ve. Kum 19 a phak a pen US gambup a linglawng zo ding kipawlna pen aman a hong e. Aman bem pana a pat pen amah tun Turning Point Center pen 40,000 val ci banga khangto ai ve. Nasa lua amah pen mi a zo lua e, a mawkmawk hi lo. Tua hi ciangah a lang Donald Trump hi a lang party te na a lau ai ve a taktak a. Hih pan thu hong gengen mawk leh maw, thu hong gengen mawk leh ei a, ei lam pen i hoihna pen i gengen zong a ngah nawn lo ding. Hih zah a ta thu gen siam pen i kaplup kei leh ci a kaplum ta ngial ai ve leh. Thugen nak siam lua e. Tua ciang Kawlgam ah Bogyoke Aung San a that e, Galung U Saw pen. Thugen nak siam lua ci, mipil mai ve, amau pen a sang kah khawm mai. Thugen a siam lua e ve. Tua ciangah Kawlgam suahtakna a pia pa na leng pen a thah theih nadingah bang a le, hih tenga bang a le, a zo mahmah ci nei maw. Bogyoke Aung San a thapia mahmah te na leng pen amah pawl ding a man la zo e. Mawkmawk lo. I gen nopna in ah lungsim vive ve leitungah i kimawl pen. Khatah lungsim bangzah ta thupi hiam cih leh, en sin vua leh. Zogam ah pawlpi masa penpen bang pawlpi ahi tam? RCA ahi dia? RCA ahi dia, ahih kei leh Tuiphum ahi dia? Tuiphum khawng ahi kha tam? Tun AG bang pen 1976 a hong tung ahi ve Zogam ah. Tun hih ci piak khang e. Bang hiam cih leh, siang gen leng maw, tua na pawlpi pen maw, hong kigen siamna na pai na hi ve. Ka pu ka pa na cih tuan lopi e. Hong gen siamna na, na lungsim hong zawhna na a pawl a kitai e. Ko Tahan lam bang maw, ko Kawlpi lam bang pen, pawlpi thak hong in ah thugen a siamte pen pawlpi khang vanvan ahi ve. Gentehna pawlpi khat bang a kihon zawh pen kum 10 pha nai lo ding in ah, a hiang a tun amau pen inn 400, inn 500 bang pha ta hi. Thugen siam ahih ciangah mi lungkimsak ahih ciangah mi amau pawl a pai hi ziau ahi ve. Pawlpi khempeuh ah Pasian thu mah kigen hi lo maw leh? A kigen e. I lungsim zawhna a kipai ahi ve leh. I lungsim zawhna a kipai. Tua ahih ciangah lungsim vi, lungsim vai ve a kigen hi in ah, zani zan hala i gente pen damdama thakhat a zong hi lo thei ding in ah, damdamin ngaihsunsun leng kei kong gen man hi lo, kei ahi lo khat hi ah, Sia Bia in zong ko i tin, ka tindan kahte uh pen amah zong va kah ding in ah, aman hong gen leh pen a hoih veve ding. Bang hiam cih leh, i mihing lungsim le i mihing hihna a kigen ahih ciangah tua pen mi in ah lunglut lo thei lo e. Kilunglut hamtang. Kei ka hi kei zongah khat peuh pen hong gen leng kilunglut ding e. Ei hihna ahih ciangah, ei pianzia a kigen ahih ciangah in ah, tun tua teng i man khit ciangah a taktak ah pen sum bawl dan khawng pen gengen ding hi lo ci ahi ve. Gamdangte in ah a lungsim hong man peuhpeuh leh sum zekzek khawng gen ding hi lo ci. Sum itna thei peuh leh amah a zek dan man lel hi ci ahi ve. Sum itna i theih loh mana i zekna man lo ahi ve leh. Kei bang mun pawlkhat bangah ka paina pen sum itna thei ciangah zu le sa pen a zang nuam lo hi lo, duh lua. A hiangah sum itna telsak zo ih ciangah tuate zang nawn lo. A duh lo maw ci, duh mah e. A hiangah a sum pah mai sa ta ih ciangah zang nawn lo e. Tua ciah sum zekzia khawng pen sin ding hi lo a ci liang ahi amau pen. A masa i theih ding pen i lungsim puah ding in ah, ka sumte koi tengah zang masa zaw ding ka hiam cih khawng ngaihsun, a ngaihsun theite in a sum uh pen a man nei vive a zang ahi ve. Ei mite pen sum zek siam e. Bang hiam cih leh beisak. Nunga bang ka thugen khat bang na kikat in ah, leitungah kiten khat om ahi ve. Ken na sum uh pen tua dan a zek ding in ah, a lo thei lo pan a zek ding in, tua ciangah a kisam a zek ding, tua ciangah hih tengah na deih uh a zek pan ding cih khawng gen in ah, tua pen USA omte khat in ah, aman pen a ciamnuih a bawl nai. Ai, tua dan a hi lo ding, sum zek siam ding e, sum pen bang a le zek khin ding, zek khin thei ding. Sum khawng cil lo ding. Maw, Sumzek siam ding hi hang. I neih zahzah zek ziahziah ding, zang ziahziah ding, tua pen sumzek siam hi ci e. Ei pen tua lamah kitam zaw e. Gentehna Kawl pai inah, 2000 khawng, 2000. I sum i van teng i lei khit ciang 2020 khawng val e. 20,000 pen laklawh sa i ciang zang to vet ci khawng e. 2000 tawh ciah nuam hi cianga. I zek dan tua dan ahi ve ei. Tua inah hih tengah i gen nop pen bang hiam cih leh tun pen sumbawl kipat zia pai ding hi cianga, zanhal zani a i gente pen a thupi lo hi lo. Ahi cianga sumbawl tintan khawng i cih cianga a tamzaw in kei bang gentehna Tuilang khawng sap uh ciang, ahih kei leh mun khat peuhpeuh hong sap uh cianga sumbawl kipat zia hong ci den e, sumbawl dan, sumbawl zia le sumzek zia cih khawng gen inah. Hih pen hi lo i kisap pen. Teng 1000 bang deih ding inah na lungsim man tuan kei leh na zatna pen a kimanna om tuan lo ding e. Gentehna bang tawh kibang hiam cih leh thi pauh e. Thi pauh inah teng 1000 bang ngai. Kha nih khit ciang bei ziau lel e. Bang hang hiam cih leh tua a ngah lungsim, tua sum ngah pai lungsim man lo ahih cianga sum teng zong pen zang le bei ziau lel e. Gentehna 10,000 laidal khat pen naupangte moh leina ding kizang thei. Nupite bang leh diaper leina kizang thei. Tua ciangin ah zatang leina kizang thei. Zu leina kizang thei. Tua ciangin ah mission nasepna kizang thei ahi ve. A sum pen bangmah hi lo. A zangte tung kingai. Tua 10,000 pen nang koi tengah zang zo ding, na zat zawk zong na a manpha ding ahih ciangah na lungsim pen na puah ding hi zaw e. Tua ciang zani i kidot e. Sum pen i kisap taktak hi leh. Sum pen ka kisap taktak hi citen khol lapsak kik dih, sum pen ka kisap hi citen. Lam nawn lo sem a. Sum i cih pen bang vanzat khat ahi ve. I kisap hi lo e. Puan deih i ciangah i puan deih pen sum tawh khek kul ahih ciangah sum a kizong bek e. Sum i deih taktak, i kisap taktak ahih takin sum i kem kem aw, i ngah khempeuh singkuang sung i koih in i kem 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 aw. I kisap hi lo ahi ve. I kisap khat i lei nop mana, i lei theih nadinga, i khek theih nadinga pen sum kisam. Nidang sum a kizat ma bang kizang hiam cih leh. Gentehna in ah hih tengah khat in ah aman alu meh kisam. Ken ah alu nei. Tua ciangah aman bang nei hiam cih leh, aman ankam nei. Tua tengah pen ka deih tawh kikhek e, sum om nai lo. I deihna khat i khek nadingah sum a kizong bek e. Bangzah tak hiam cih leh tun sum zong zong hi ve leh, i ngah ma, i sum ngah ding bang, tun vuanthan semte bang, kei bang lawmte zong ka sanggamte ngah vuanthan ngah sem ahih ciangah. Teng nih le lang ngah ding ti cia thei khin leh, bei khin ziau leh leh a ngah ma. Sum a kisap hi lo ahi ve leh, tua leh. Na ci uh hia? Puan kisam ahih ciangah puan khawng bat lak in a, ua khawng a lak in a, bang hang ciah kha bei ciangah ti cia pauh teng nih val ngah ding ahih ciangah, a vek a zang khin in a, ciangah sum ngah lian ciangah pia lian e. Sum pen a inn sungah pen zan khat zong tam man lo e. Sum pen a kisap hi lo ahi ve leh. Tua ahih ciangah mi in ah, nungah sumbawl kipat zia, tua laibu ka gelh sung bang gen kei hiam cih leh. Sum hong neih uh ciangah a kiphasak cih khawng maw. Sum hong neih uh ciang a kiphasak, a kiliansak cih khawng pen amah pen maw, sum a neih ciang a kiphasak pan hi lo. A kiphasaksa hi in ah, a kiphasakna a lah nading a sum nei nai lo ciang a tawmcik a dai phot e. Amah a kiphasak pan hi lo, sum a neih ciang a kiphasak pan hi lo. Sum pen in ah hong hawl zenzen leh sum in hong hawl hi lo. Sum a neih ciang kiliansak na cih pen a khialhna hi ve. Amah pen a kiliansaksa e. A kiliansakna hong lah nading nei nai lo ahih ciangah a kiliansak nai lo bek ahi ve. Bang hang sum in bangmah a sep theih lohpi e. Hih tengah koih gige le cin aman bangmah a sem thei lo. Na zat ciangah bek ahi ve a kizang, amah a man nei pan. Sum pen in bangmah a hih thei lo ahi ve. Laidal khat tua ganan a ki-at ahi ve leh. Ganan a kigelh, tua tawh van a kilei ahi ve leh. A manpha taktak pen tua hi lo. A manpha taktak pen i lungsim hi in ah. Sum 1000 pen a manpha na zat theih leh a manpha ding. Manpha vet lo na zat nop leh zong nang thu e. Zu bang dawn lecin zingsang ciang kikhom nawn lo ding e. Nitak na dawn pen zan a kham ding in ah zingsang ciang a vengta ding e. A yang a tua 10,000 mah tawh hih tengah sathau lei lecin kal khat bang kikhom ding e. A kei le tua 10,000 tawh mission bang va kuansak zen lecin tua mission na kuansakna in a khamangthang khat na man zen le pen vantung na kikhom ding ahi ve le tua 10,000 in. Tua ciangah sum pen ei a zangte tung kingai ciangah i zon, i sin ding pen sum thu sin lo ding e. I lungsim thu sin ding ci ahi ve amau, tua ciang gamdang a business tintan khong va kah le lungsim thu i sin ding ci ziau amau pen. Ei pen tua hi lo, a sum thu mahmah gen leng bek kilawp e. Zan nitak zong sum thu i ci cianga, nitak bang ciah vet lo maw, nai 9 le minute, nai 9 le lang bang sawt tak. Kua paite kua mah ciah, ken lamdang sa peuhmah e. Zan a nitak bang hi le, nai 9 hong sa cianga bei han an e. Maw, seh nga sua seh khat bang bei cianga, ei, khawl nei, khawl nei i ci ahi maw. Zan nitak bang bei lo, bang sum thu tawmcik pai ta i cianga. Maw. Tua cianga sum pen amah nuntakna nei hi lo. Zan i ci ve leh, nuntakna neite bek kisam thei, kihawl thei ve. Nuntakna nei lote pen zon kul, i zon nadinga pen a nei om cihna e. Tua cianga a neite kiang pan i ngah theih nadinga a lungsim uh i zawh kul. Tua cianga sum pen khe nei lo e. Khe nei pen ei i cianga, ei kipuah zaw ding e, sum khong gengen lo ding. Tua cianga hi, ahi zongin ah, bangbang ahi zongin ah, no na lunggulh uh pen sum bawl zia i cianga ei pai ding. Ok. Laimai khat sum bawl zia. Zani gen maw, bang zuak ding ci veng maw. Market research bawl ding i cih pen. Hi na. One page business plan i cihna sungah sum bawl, laimai khat sum bawl zia i cihna sungah bang zuak ding. Bang zuak ding cih pen market research ahi ve, mi kisap bek zuak ding cih nopna. Bang zuak ding cihna mi kisap e. Zani a sanggam nun bang cih pen khua ka et ciangin ah, khua ka tun ciangin ah, sang kisam ing. Tua pen ahi ve, mi na sipuai a muh theih uh pen. Kisam ahih ciang ti cia pau mi hong pai limlim ding zolzol kul lo, kisam ahih cianga. Zatui zong pen zatui hong lei un cihcih kul lo e, i kisap ahih cianga. Ne kei leng pen si ding i cianga, dam lo ding i cianga, i si ding lau i cianga, zatui pen leitawi lianga va pai na va lei ve leh. Tedim khawngah ahih kei leh Kawlpi khawngah zato lumte pen a nei vive hi lo ahi maw. Leitawi lianga a pai e, kisam ahih cianga. Sang zong pen naupangte pil nading pen kisam ahi ve, ut man hi lo. Cimphawng a sang kah ding cih bang hi lo. Khat le nih bel om ve, ei zong i neu lai ut vet lo in a cimphawng aw kipai maw. Nute nong sawl ahih cianga. Ahi hanga a kisam ahi ve leh, i pil ding kisam ahih ciang sang pen thupi ahi ve leh. I kisap. Bang zuak ding, bang sem ding. I sep ding pen bang zuak ding, bang sem ding cih pen mi kisap pen kan ding hi ziau. Mi kisap lopi na hih leh pen ana ana zuak kul. Na hanciam mahmah kul. Zatui zuakte leh na en leu cun, Tedim a zatui zuakte leh Sozang a apple zuakte a kibang hia? Sozang a apple zuakte na deihtak pia zuak hi ven, mawng leisak vo ci, apple leisak un, lingmawng leisak un ci khawng maw. Aktui a sungah kang sam ne pa ci khawng. Gen ahi ve. Ahi hanga Tedim ah e, en leu cin ua tengah Tedim ah zatui sai tuamtuam om ci leng maw, Grace khawng ahi zongin ah tuamtuam om ci leng. Tuate na zatui hong leisak un ci a zuak hia? Zuak lo e. Mi sum a nei kei zonga kisam ahih cianga leitawi lianga va lei e, va delh ahi ve. I tel thei dia, tua tengin i tel thei dia. Kisap ahih cianga, tua cianga na zuak ding pen na lawhcin nop leh mi kisapte bek hih ding cihna e. A kipancil ding na hih leh. Mi kisap lopi nang uk khat na sep leh lawhcing ngei lo ding, bang hiam cih leh ana hih kul e tua pen. Mi kisap hi leh pen ana kisam lo ahi ve. Pen tawntawn ve aw. Ok. Bang zuak ding, mi kisap zuak ding maw. Mi kisap kan ding, i veng pamte kisap kan ding. Gentehna amau bang bang ci lai hiam cih leh mi bang kisam cih pen. Naupangte kisap kan ding maw. Nungakte kisap zuak ding maw nang? Tangvalte kisap zuak ding maw? Nupite kisap zuak ding maw? Papite kisap zuak ding? Papite kisap ding bang pen haksa lo e. Gentehna na gam paina, gam kuan vive ahih leh pen, gam sung kong pai ahih leh pen, amau a ding pen gam sung boot vive zuak le cin zong khawng ding na hi ve. Amau a ding maw? Mawza khawng zong a hoihte zuak ding. Gentehna na tuithawl bang hi leh amau pen. Tun hih ka tuithawlte bang pen hih tengah hih lamah om le pen, kham lamah om le pen deihsak kai ve. Bang hiam cih leh hih sungah tuisa thun le cin ni khat sa e. Zingsang tunga na thun pen nitak nitum donga sa veuvau lai ve. Tua ciang lo kuante a ding bang pen niangtui khawng i puak cianga en i niangtui duhte bang inah Hih dan tuithaw khawng tawh i puak peh i tuithaw kom deda ci leng maw. A sa mah deih a ianga i dawn cianga sa tuan ia sa tuan lo e. Tua hi cianga i tawldam nadinga pen a sa mah nuai cianga niangtui khawng bang hihte khawng tawh pua leng lem ahi ve. Tua cianga lo kuan nasemte a ding bang pen hih dana a tangzang datbu dan tuithawl pen kisam ahi ve. Tua cianga nang kua kisap pia nuam? Yah khangno naupang zong om ding. Yah khangno zong om ding. Yah nupi zong om ding, papi zong om ding, i pi i pute zong om ding i cianga nang sum na bawl ding leh kua kisap pia ding? Kong songsaite pen maw, kong songsaite pen maw, hih tengah a zawng pen le a hau pen, a pil pen le a hai pen ci mai ni maw. A zak nop kei zong inah 50 man a deih leh 10,000 man a deihte khempeuh pen nang na itna pen ahih kei leh na maitaina pen a kibanga na piak kul ahih cianga kong songsai zuakte khawng pen a lung a duai mahmah kei leh hi thei lo ahi ve. A ianga gentehna inah Zangkong khawng a bangah brand bek a zuakte, puan khawng bang brand bek a zuakte pen khawng vava lo e, ni khat a khat zong khawng lo. A ianga a khon ni aw pen teng 50 man bang khawng kek e. Tua pen mihau teng bek tawh kimu kha i cia gen hak lo inah a van dek ci khawm lo pai. Leibat ci khawm lo inah amau tua bek ahi uh pen kha khat a sei-in a cawh uh ciangah a teng 1000 banga pha veve. A ianga a khon ni uh pen ni nga khawng bek e. Kong songsaite leuleu pen zingsang pan kipan nitak dong khawng ziahziah inah a ianga sum ngah uh pen teng 3 teng 4 khawng bek e. Ka gen nuam a nang bang sem nuam, nang bang hih nuam? Gentehna na lawmte khat hong cih pen Kawlpi ah, zingsang teisa khawng maw, i hauh nading, innkuan khat nuntak nading pen maw niangtui saipi hon kul lo hi ci. Gentehna na sanpiuh lim mahmah a ne thei, bang a le a duh den zingsang teisa, zingsang kiallap a sanpiuh a ne den innkuan 20 khawng en pongman in customer pongman ong nei nei ziau leng ei a ding lem ta hi ci ahi ve. Innkuan 20 bang hi leh innkuan khat panin ah mi thum hong pai hi leh bang zah ding? Mi 60 ahi ve. Ni khat in a zingsang khat mi 60 bek hong pai leh zong nang a ding lem ta hi ci. Bang hiam cih leh puai khat pen 3000 bang hi leh bang zah ding? 180,000 ahi ve zingsang tha. Ka cih na, na hauh nading, na sumbawl a senpi ding pen mi khempeuh kisam lo. Suaisai a mi a kiphul nai nai a. Suai zawkna khawngah kiphul lo ahi ve. A iang a khat khawng le bangzah? A teng 100 khawng ziau e, teng 500 khawng ziau lele. Tua ciang nang kua kisap pia nuam cih pen i kan ding. Hih tengah bang zuak ding cihna mi kisap pia ding. Tua ciang a nuai na gelh lai ding kong deihsak pen kuate kisap pia ding, pia nuam ka hiam cih pen na kan ding thupi ahi ve. Gentehna na, cinate kisap pia nuam na hih cianga zatui na zuak kul e. Laitheite kisap pia nuam na hih cianga, laithei nuamte kisap pia nuam na hih cianga sang na hon kul e. Sang naupangte kisap pia nuam na hih ciang laibu khawng na zuak kul e, ballpen khawng na zuak kul e. Gentehna na ballpen khawng pen tuna pen bang a zat nop cih kikan lo inah naupangte bang pen a et lawm e, nau milim khawng tawh kithuah deuh cih khawng pen amau deih mahmah e. Cianga laibu bang pen a cover khawng pen en i let toh cianga en a simple thei thei bangmah pa lo ding khawng kideih e. I naupang lai pen gentehna na ko hun lai bang F4 khawng pawi ve. F4 mintate khawng pawi na tua pen laibu i lei ding ciang a lim en den kei a sunga kian lo. Cianga ua moh khawng i lei cianga zong tua nidang ko bel peng long ci ua a bemte maw. Bang a le tua a moh i a langkhat a pen ua la khawng kikoih e. Gentehna inah Arzani la ci khawng mah a tuamtuam ta pen kideih hi pong a kitel den kei e. Tua pen sipuai tama ten tua huna tua dante pawi ci amau hong hih ziau e. Tua ciang nang kua kisapte pia ding? Zani a gen e, naupang bang, naupang kimawlna van pen ei mite in kizuak vet lo e. Naupang kimawlna van pen a kisam mahmah hi ve, naupangte pen tamzaw lai cianga amau. Aw, zani kong gen pen Disney. Disney a cih tua video company ahi zongin ah van tuamtuam ahihte bang pen amau bang a le naupang lam tawh kisai bang tam hi ahi ve, gentehna inah i animation ci khawng e, video cartoon lam limlim ahihte pen leitungah a hau zaw hi ve, hih Zosen bibi ahihte sang a hau zaw ve amau. Zani zong gen ve leh leitungah video ki-en tam penpen bang hiam cih leh Baby Shark ahi ve leh. Baby Shark na ci pen leitungah 16 billion hi ven a ki-en. Ei leitung bup ah tun 8.3 billion bek hi veng a om. Tua video a ki-en pen 16 billion ahih ciangin tawm lo e. Tua ciang naupang i van kisap khawng pia leng zong lem ahi ve. Tua mah Kawlpi khawng pawto ta in naupang van kisapte bek a zuakte khawng pen khawng mahmah in en gige leu cin. Khamlam bang hi leh kei bang a zuak ding hi leng mi naupang hizah lakah pen naupang kimawlna khawng tampi zuak ding e, nau milim cih khawng maw, kimawlna hi tengah mawtaw cih khawng maw, a tuamtuam, JCB no cih khawng maw, a tuamtuam pen amau deih mahmah e. Tuate pen i zuak nak le khualai zang khawng i ding hi na. Sai sung koih leng saipu khawng dawksak maimai ding e. Naupangte na maiton nak le bel kap ding hi lian e. Kap lian ding. Kei amau kikham zo lo. Nu le pa leuleu pen naupangte a deih khat a mai a kap pen a leisak, leisak zo, a leisak zo, a leisak zo kei zong a amau pen tua zah takah a tate a deih khat pen pia nuam ahi ve. Nute itna cih pen pate bel phamawh lo, amau kin lo lo lele. Sum le lo thei lo maw, ci suk ziau amau bel kam khat hi ziau. Nute pen hi thei lo, tate deih khat pen a lungsim ah hi thei lo, pia nuam hamtang. Tua ciang naupang van zuak cih khawng e. Tulaitak khangnote bang hi leh dinga ci dana, numei, khangno veve numei kisapna pia nuam kai ciangin ah sambawlna. Pasal bang hi leh dinga ci a sam metna cih khawng e. Pasal sam hoih taka met dingin ah gentehna in ah sam, pasal sam a kawisak zong hi ven maw. Tuate bang a bawl thei om le pen bawl hamtang ding na hi maw, na up kei uh leh om limlim le kibawl ding ahi ve tuate bang. Tampi man lai e. Dead look ci a le. Ci amau a sam kiu maw hi a, a kila hi na. Te dana phek ina e, ba phek ina. Tuate bang pen tampi man e, teng nih nih sa hi ve. Hei, min hih le lai ve, Kawlpi khawng zong min kihih le. Khawng nia ki-um lo napi in min deih ei cianga. I deih nak leh. Tun Kawlpi a bang, tua Bawinu in ah, tua Munlai Tuiphum biakinn a tun hun ciang a nuai lian a, BN Crown ci-in ah, khutcin khawng tawh kisai maw, tua a bawlte bang pen 2023 a ka hihpih uh ahi ve in ah, bang a leh, 24 kum a bang decoration khawng bawl in ah ka man khit uh cianga, a man hong in ah, amah bang pen kingap khol lo e, kuang pai ta maw ci, Kawlpi sungah khutcin tawh kisai a bawl om nai lo ahi cianga. A bawl khit ciangah bang ci hiam cih leh, Bawi, tun a senpi a ka cih leh, ka lai sai. Nungakte sang maw nupite hong pai zaw, kei hong um vet lo ci. Nungakte sangah nupite hong pai zaw ci e, khutcin bawl dinga maw. Tua hi ciangah mi tampi ngai ciangah tun Kawlpi bang na paisuk leu cin khutcin bawl na sai pen hong dimsuk ziau e. A hiang mi ngah veve ahi ve. Ngaihsun ve ua, nasepna gam hi lai i cianga, nasepna gam veve ah zong, bang a le a liap sungah nasem hi nai lo e. Nisa lak ahih kei leh khut tawh nasem lamah zong pen khutcin khawng pen a puah zo ding, khutcin khawng pen a zem zilzel ding, mi om kha ta maw, hong pai kha ta maw ci a lauh kawmkawm ahi pen khawng mahmah ahi ve, sen a sai pen tu che. Tua hi cianga bang nang kua kisap pia ding? Nupite kisap pia ding maw? Nupite kisap leuleu pen a hoih lua kisam lo in ah, a to khawng kisam leuleu e mau. Ei lo kho lamte bang hi leh a to leh gentehna in ah no khua bel thei lo. Ko khua lamte bang nupite bang pen nik khawng a lei cianga amah a san sehsah ci khawng e. A tauh theithei khawng deih e. Khangnote bang tua dan deih khol lo ci dan e. Amau deih pia ding maw nang ci a kipan. Nupite a dingah pen snow khawng pen a tam man kisam lo e. Snow hi ding in ah, a hianga tawm man ding in ah tam ding ci khawng amau deih e. Khangnote leuleu pen tam man ding in ah, tawm pha ding in ah, hoih mahmah ding ci khawng kibang lo i cianga nang kua kisap pia zaw ding? Khualam khuangah pen, khualam khuangah pai ding in ah, bang a le, skin care khawng nong zuak hangah khawng lo lo ding e. Bang hang ci tuate a lei ding mi om khol lo e. Tua sangah snow khawng lei ding, nidangah snow tua a sin a sante. Tuate mah hoih hi ci lai ve khualam i pai ciang. Hihte mah hoih pen nyo ci lai khuapi, khualam a nupite maw. Zong tam ai cianga maw. Tua ciang kua kisap pia zaw ding nang, kua kisap pia ding? Zani a manzai i cih khawng zong e. Laitui a bang kha khat a mopawi khat bang pongman om pian ci i cianga, pre-wedding bang pen kha khat in khat vei om hen la, pre-wedding khat ciangin a teng 3 bek, teng 4 bek la lecin zong, a dang tuamtuam dok kop lecin manzaite zong nasem a ngah zo ding e. Pre-wedding a deih bel tam ta di veu cin hi thei leh. Tengah nungakte zong man, mopawi khawng bawl leu cin man bel kizaih nuam sam di veu cin. Na kizaih nuam uh dia? Kizaih nuam ding na hi veu ua. Ma ki-eng tu hun khet dan hong suak ai ciam aw. Ena, tua ciang kua kisap pia ding? Ok, nuai a tawk sung nei. Tua leh kuate hong lei ding, denga mah tawh kibang maw. Hong lei ding mi sehkhol ding ci ve. I theih gige maw? Kuate zuak ding ci sanga nang pen mi zuak nuam ziau e. Hihte van zuak ding ci zuak suk ziau. Gentehna in ah, kei bang singtang vakte kiang ci kai ve. Singtang vakte aw ci. Amah aw bang a leh suangzang khawng tua cianga, suangphei khawngah ka pai cianga, hong sau uh cianga, amau pen singtang vak e, van zuak nam ahih cianga, ken amau kiang bang ci kiam cih leh, mun dang bel thei keng, a yang ko Khuado lam limlim maw, hih Thangkai lam limlim pen cikmah huna tuk sung pai lo ding, khal sung zong pai lo ding. Sum om lo tua sungah ka deih uh zong. Nong pai ding hun uh pen bang hiam cih leh, December kha, January kha bang hi leh pen bang om ta hiam cih leh, thawhbat tung ta e. Thawhbat tung ahih ciangah thawhbat man pen a teng 50, teng 60 ngah ahih ciangah, tua ciangah pen na zuak bangbang kilei ding hi ci kai ve. Tua ciang pai to ding March kha hong tung leh pen kapi tung ta e. Kapi pen a tawm nei pen ten zong tawi 40, tawi 50 nei ahih ciangah, sum pen tung limlim, sum pen tam limlim ahih ciang, amau pen sum zek thei nai lo lai ahih ciangah, na zuak bangbang pen hong lei ding hi ci kai ve. A yang a, June kha khawng tung ding, June, July, August khawng a pen lawmte an nek ding zong om lo ahih ciang tua hunah van nong zuak hang khawng lo ding ci kai ve. Tua ahih ciangah singtang na vak uh leh zong kum tawn a vak sawm lo ding, kum khat bup vak sawm lo ding hi nai. Na vak ding hun uh pang gige ding hi nai. Ko lam bang nong pai ding uh leh January kha leh March kha, January, February, March bek hong pai ziau ding. Cinopna kuaten hong lei ding, hong lei ding mite zong kan khol ding, thei khol ding ci ve. Cinopna ka van kuaten hong lei ta maw cih ngaihsutsut ding hi nawn lo. Kuate lei dingah ka zuak hiam cih ngaihsut sam ding e. Gentehna Zangkong a brand zuakte bang, amau boot khawng brand teng 4, 4 boot khat ciang teng 4, teng 8 a zuakte bang pen amau buai vet lo, ei i pai hang zong, ei a sai ngei khawng i pai zong amau awlmawh vet lo. Hoi, ci dawng la ci, ci lo amau. Ei lei zawh ding hi lo, ei ci amau zong tawm ciang awlmawh lo ziau e. A yang a tuate a lei dingte pen mihaute hi na, pai na, amau pai phei na, tumsuk ziau na. Da lei yu tua me, da lei yu tua me ci ziau e, amau pen kam tam pau kul lo e. A lei ding mi seh thei, kuate nong lei ding thei e. Gentehna no pawlkhat ngaihsun ding na hi ve maw. Nunga Sia Mung Tawng nai khawng ei miten kibuai hi ven maw. Nang na buai buai hang amau buai lo ding e. Nai khat pen teng 1000 man a lei zo ding pen leitungah tua a lei zo ding mi om lel ahih ciangah, nang nai khat 1500 man a leite ten na buai hang amau awlmawh lo ding e. Zong kin lo ding e. A tua dingte sena amau tua ding a lei ding mi om lel ahih ciangah amau buai lo e. T-shirt puan khat dollar 40,000 in kuan lei ngam ding. Dollar 40,000 i ci pen teng 1000 le teng 200 ahi ve. Teng 1000 le teng 600 bang hi lai ding tu laitak. A yang a hi dana T-shirt bek ahi maw, T-shirt bek ahi dollar 40,000 man om ahi ve. A yang a tua a lei zo ding sente bek ahih ciangah amau buai lo e. Ei khawng hi tua zahzah man puan khawng kei puan tawh kibang lel na ciang amau buai lo e. Tua zah a lei zo ding mi om lel ciang amau buai lo e. Ei a lei zo lo te ngai ve buai. Sia Mung Tawng nai ni ei tawh bang kisai. Zomite bang social media Sia Mung Tawng nai ci. Ciangah a gente hong thukha sang. A tuntunna munah a Sia Mung Tawng nai suahsak inah a bul inah Sia Mung Tawng nai tawh kizai khat a ci bang maw. A nei den nei lel ve tua dan a nei. Pawlkhat bang heh la bang hui phan lai. Kei nai, a 6,000 man, a nai 6,000 man nai tawh hua nai pen a kilamdanna thei keng, a nai man peuh leh a ci zong om e, tua gen kul lopi. A nei den nei lel ve. Amah lei ding nei. Tua dan naite pen maw G-Shock ci khawng a tuamtuam hi dana, nai hi dana, nai minthangte bang pen maw. Amau bang ding a zang hiam cih leh. Nai thu tawmcik khat gen pak le hi tengah kuate nong lei ding cihna sungah maw. Amau tua naite pen ut bang kilei thei lo. Order khol ding inah na order ciangah bang ci. Na min kisam, na matpungten kisam, na passport number te kisam maw. Tua ciangah nang i inn leihsa kisam. Na data khempeuh, na innkuan a kipan na data khempeuh pen tua tengah puak kul, tua khit ciangah amau pen hong confirm inah. Tua ciangah tua tawh, bang a leh a nai pen hong khak thei pan, tua pen kum khat zong kingak thei, kum lam zong kingak thei. Tua pen bang dingah ahi hiam cih leh, gamdangte bang en leu cin, gal kidote bang maw, a nai mu ziau le zong maw, a nai koh bangzah a ci en ziau le, man pan en ziau le, hih pa kua hiam ci kan ziau thei ve. Tua nai company te kheng pai le, hih pa tua hi ci a, amau hi nungzui, nungthu khempeuh kikan thei. Nai pen amau mawkmawk a bawl hi lo e tuate. Tam mansak. Mihauten zong tua dan hi. Tangthu khat a om pen bang hiam cih leh, tuipi inah, tenmaw tawh khualzin laitak tuipi khang inah, amah pen bang a leh, tuipi in tum in a si. Ahi hangah nai kimu. Tua tungah a si pen kua hiam cih thei tuan lo ahih ciangah, a nai a kan leh, koh tawh a kan leh tua hi cih kithei kik ahi ve. Hih tengah a si pen tua hi cih, amau tua dong ding na lengah cinopna, Zion kan kik ding na dongah zat dingah a nai a bawl e. A mawk bawl na hi lo e. Tua ciang mihauten pen leitaksa ahi ve. Keptaksa ahi amau. Ei a dingah pen, ei a pen a siat le zong pai cihte pen le, kuaman hong thei lo maw, tua i nai le lam zong. Ei na leng i nai om lam zong thei lo, khatvei ciang mangsak thei lai. Tuate tawh kibang lo. Tua ciang hih tengah, na van zuak pen kuaten hong lei ding pen sehsa, seh ding hi ci, um mawh hi lo ding. Gentehna inah, ko khuano lama van zuak ding le laitui lama van zuak ding zong kibang thei lo e. Singtang bang a vak ding hi zenzen leng. Hih lam leuleu le Mualbem lam hua lamte i kisap kibang lo ahih ciangah, khual na zin ding ciangah, tua na pai sawmte bang kisam hiam cih pen kan ding e. Hong lei ding seh khin ding. Nang i ut peuh zuak ziau lo ding. Tun singtang vakte bang pen a ut peuh a zuakten khawng lo ahi ve. Gentehna tuk laitak bangah pen Kawl lukhu khawng zuak ding inah, gentehna Kawl lukhu zong na zuak, na khot nop le pen, amau Kawl lukhu bel nei khin lel ding ahih ciangah, Kawl lukhu veve na zuak sawm le pen, nau phit khawng a pate, zani ka gen na phit khawng a pate le pen naupangte mai-ah hu tum lecin naupangte deih ding e. Naupangte i neih khin hang i ciang amau tua pen i neih khitsa pen a deih lo e, a deih uh pen phit ahih ciangah hong lei hamtang ding e. Ut bang kizuak thei lo cihna e, hong lei dingte sehkhol ding e, hong lei dingte sehkhol ding. Ok, tua khit ciangin ah, tua na zuak pen, na zuak sawm pen bangci zuak ding. Gentehna in ah tu hun ah bang, hih pen tu hun tawh kisai, hih slide i bawl hi ei maw. Puan zuakte in ah saya bawl ding maw, online pan zuak ding? Ahih kei leh saya zong zuak lo ding in ah, online pan zong zuak lo ding in ah, inn sim ah zuak ding maw? Bangci zuak ding? Gentehna in ah KFC bang pen, an ne ngeiten thei ding hi ve, Zangkung khua pai leng KFC pen. An sai mawkmawk tawh kibang lo e. An sai pen saya tu ding in ah, na tut khit ciang amau hong pai ding in ah, bazaar tawh om le ci, bang ne ding ni a ci hong dong in ah. Ciang amau papai in hong bawl in ah hong khia hi ve. KFC leuleu pen kawngta nang papai in ah, tua teng ne ding ci in ah sum pia pai in ah, na piak khit ciang a, nang ngak in ah tua a kip hong piak ciang a tua pan, kawngta mah pan a nang a KFC pen la in ah, nang na tutna koih in ah, ne in ah, na kham ciang a koih kik na hi ve. Hong kigen ngei khat hi ei, Zangkung ah i mite khat, saitu in ah, KFC saitu in ah, aman bang a leh, a tutna pan a ngak nginge. Ngak nginge in ah, nai khat bang ngak si kuamah pai vet lo e. Lawmpa heh lua in ah, tua pen, hih tak a sai kiphasak vial cin heh ngawh ciahciah hi ve. A taktak a pen bang, tua saite zuak dan pen pai ding hi in ah, kawngta ei deih pen vaikhak ding e, amah hong pai ding hi lo e. Gentehna hamburger pen, McDonald i cih pen maw, McDonald hong bawl masate in ah, a bawl uh pen amau hong lei ding in ah, tutna om lo ding. Amau pen a duh mahmah uh ko pia ding in ah, tutna amau le amau zong ta hen ci amau i sawng po ahi ve. Lei in ah, parcel bek a lei in ah, tua ciang a amau pen a leite in ah, a utna khat ne thei, mawtaw sungah zong ne thei, a ut utna ne thei, tutna koih lo, McDonald in ah tutna koih lo. Tun mah gamdang a bel kikoih e, a hiang a, a paw cil lai a pen, amau tua dan a, tutna om lo a, khawlna om lo a pen a bawl uh ahi ve. Ka cih nopna nang bangci na na zuak ding? An sai bang hi leh zong na khangnote hong pai ding na deih leh pen decoration khong na bawl kul e. Laitui ah pen decoration na bawl kei zong a lem lel e. Bang hiam cih leh mawtaw a buan nemnamte i kong a kang nainaite i hong an ne hong tut nading ahih ciang a siang lo le amah hong lut ngam lo ding e. Ahi hang a laitui khuasungte i tut nop nading ahih leh pen siang ding in ah, manzaih nading khong a, laitui a bang pen mi tul, zan a i cih dan a mi 4000 bang i ciang a, coffee sai khong om, niangtui sai hi ding in ah, zan a niangtui sai mawkmawk hi lo i zuak sawm pen. Niangtui sai hi ding in ah, khangnote khong man a kizaih theih nading mun ei lai ngah i ciang maw. Man a kizaih theih nading Facebook khong ah pen a hoih thei dia a post nading ah pen man kizaih theih nading ah decoration tuamtuam etlawm ding a, mei khong a tuamtuam bawl ding in ah, tutna khong pen a etlawm ding a bawl lecin amau niangtui duang pai hi lo e. Man kizaih nuam ahih ciang pai e. Tua cianga Kawl khawngah zong, Yangon khawngah pen mi sai khawngah pai uh cianga a duh mana a pai hi lo e. Man kizaih nuam ahih ciang pai e. Tua ciang a sai tut khit uh ciang kithei lele, man hong tin pai lele ve, tua sai ka paina ci pai e. Tua pen eng i cianga ei zong pai leuleu, tua sai ka paina ci. Kidem hi lele. Tua ciang nang bangci zuak ding, bangci zuak ding, bangci piak ding nang? Gentehna na puan bang pen nidanga pen tun nong tahan zi khawng pai leu cin plastic tawh guansak ahi ve. Anga brand sai, branded a zuakte kiang khawng pai leu cin, gentehna inah New Balance khawng ahi zong khat peuhpeuh, H&M ci khawng e. Brand pawlkhat bang, brand a theiten, brand a ukten thei ding na hi ve tua ka gente. Tuate bang pen na puan pen T-shirt khat bek na lei pen bag golpi khat tawh ciahsak ahi ve. Nawngkai mahmah ding tawh kibang napi in tua a tawi, a lianpi khat a tawi, a sungah van neu ci khat om pen kipak mahmah hi, tua pen nopsa mahmah hi ve numeite bang pen. Pahinah a sungah pen neu ci khat a om e. A nga tua a saite nah a lianpi khat tawh tunsak pen kipak mahmah hi. Tua pen amau bangci zuak ding, tua pen a kidem pen uh ahi ve. Tua a lai-ip ding zong a, a lai-ip ding pen amau min bawl inah design hoih taka bawlsan sum tampi a bei hi lai ve. Gentehna inah mihau mahmah khat pen aman gongteih kha a nei khat ci ni maw, gongteih kha khat tawh a kalsuan khat pen hih tengah a puan a kibang veve, a quality zong kibang, amau i brand zong kibang. Hih tengah khat in 50,000 zuak inah kizem mel lo, a sai khawng kizem mel lo ahi ziau khat. Hih tengah tua puan lian mah teng khat a kizuak inah a hiangah hoih taka bawl sitset pen mihaute pen amau gongteih kha amau vang tawh lut ahih ciangah hih tengah va pai a va dak lo e. Hih tengah va pai inah 50,000 a tam mat zawk hangah amau i gongteih kha khat tawh hih tengah va lut zaw ahi ve. Bangci piak ding nang? An i piak le zong koi dan a pia ding? Khangnote bang pen ei steel kuang khawng tawh amau ne nuam nawn lo e. Sai khawng ei le zong genteh coffee hai bang hileh, gentehna inah khangno vive a pai ning bang hileh love khawng, gentehna inah latte khawng, coffee a ukte nang latte khawng, coffee sai khawng va pai leng latte khawng vai kha leng pen khangno hong lut ahileh uhamte khawng bel hong pai cianga amau a tungah bang khawng sua hiam cileh buh lim khawng maw, buh vui lim khawng hihsak ahi ve. Khangno a tuai khawng pai le pen bang hihsak hiam cileh love pong khawng sua hihsak pai e. Lungkim mahmah e tua pen. Pawlkhatte bang manzah inah laituang ka mu e. Hih bang a tena lungpong maw, hih love lungtang pong pen siasak ngam keng cina manzah inah. A tungah suai ve leh. Birthday cake khawng zong e. Lawm kingaite khawng kipiak ciangah ut bangah pia lo e, a tungah love khawng mah hihsak inah happy birthday nau ci khang e, u ci khawng cina, u a cihna khawng a zong pen love khawng koih inah tua pen lungkim mahmah hi se nai deuh maw. Lungkimna pen bangcina na pia ding? Tua a birthday cake veve pen a bem khatin bawlin pia ziau le ngai lo maw le, ngai ve a, iangah tua pen kilungkim lo ve, kideih lo e. Tua sangah love khawng mah pa ding inah u bang hileh a u khawng hi ding inah, tua tungah love khawng omsak ding inah, nau bang hileh tua ai, tua lai pen tua dan teng ahi ve i kidemna pen. Tua ciang hih tengah bangci zuak ding, bangci piak ding bang, gamdang bangah pen maw, a sai zuakna i a zian pen teng 1000 ahileh a sai khan sung a zemna pen teng 1500 bang veve. Singapore khawng bang pen interior a cih maw, engineer ten thei ding inah decoration bawl le inn khan a hoih dingah a bawl interior designer ten pen sum tampi tak ngai ve. A etlawm dinga sai a bawlte uh e. Tuamtuam a bawl in a etlawmsak mahmah. Tua design a saih man uh pen a teng tultul a ngah ahi ve. Tuhun kidem dan ka cih nopna maw. Tuhun kidem dan. Gentehna in ah akluai ka sai uh bang pen ka gen thei zel ahi ve. Akluai ka sai uh bang pen ko ka zuak uh pen bang, coffee tawh. Tua cianga coffee zuak, tua ciang mami zuak, mami chinsan maw. Tua cianga sialsa keu, cianga tangho, laphet toh, cianga sabuti. Tua teng hi ve ka zuak uh, nam guk khawng bek ahi ve. Sabuti bang ko a zuak tengin ne thei lo lai, duh khol lo lai. Zuak gawp pong ci ni maw. Tua nam guk bek ka zuak uh pen mi hong paite in ah a taktaka tuate duh man hong pai hi lo e. Tangvan khawng koih in ah maw, ngeina van khawng koih in ah, tua pen Mei khawng pen bang a le nidang a i pate hun a diesel kide hi ven maw. Tua bang a le zinan si khawng e. Puansia kihi inah tua tungah kihal inah tua pen kuang. Tua khawng tua de kai ve ua koih. Ka sabuai uh bang pen singkuang pi inah sabuai pi a koih kai ve ua. Ciangah akluaite i sing deih loh maw, sing pek a deih lohte a paih teng uh ko lai inah tua pen sil sitset inah za tawm zut inah sabuai a zang inah tua pen tawmcik khat kipek pian le zong bang a le a sapik uh bang bua thei ahi ve. Hoih lo vel lo ahi ve. Ai anga tua ka zemna teng pen mi man kizaih numang pai ve. Tua ciang tua lai ka market, bang a le ka marketing khat pen bang hiam cih leh ong pai khempeuh pen camera tawh man zaihsak kai ve. Camera khat, Canon khat nei inah tua tawh man zaihsak. Ong pai khempeuh man zaih ding ci man zaih inah. Tua ka man zaih pen nitak sima pen The Cave House page pana ti ne. Amau pen kipak lo i sai, a sai paina saite inah a man uh pen post ai cianga lungdam in a share ngeingai ciang ei pen i market pen lian semsem e, min na mu semsem e. Tua ciang nikhat a pen mi a tawm ong pai pen mi 300 bang ai ve, mi 200, mi 300 bang pai nikhat a mah ong pai. Tua pen akluai khuadam mahmah August kha ai ve, vot zong tam mahmah maw. Khuadam cia dam. Tu guahpi sung hi lai, Covid om lai. Mi zah bang pai pen bang hiam cih leh ka piakte uh lim a sak man hi lo e. Pawlkhatte bang man kizaihzaih inah mah chinsat bek ne sam lo dia ci lai ve i zakna. Ong a na e, man kizaih nuam ai ciang ong a na. Ai ciang a duh man hi lo inah ong a na inah mami khawng vai kha ci khawng e. En tua i thei e. En i sum ngah nopna i zolna pen bang hih a khan, i khan zemna tawh zol inah i piak ding i sum ong i khan bek tawh hi leng lah mi ong pai lo ding e. Tua ciangah a free a lutsak inah kizaihsak inah hih tengah sum ong piak nading en lampi guk khawng honsak hi ve. Ka veng uh a padal tenah sialsa keu tawi khat pen a keu a hing tawi khat pen keusak inah tua pen 15,000 zuak. Ko Tedim ka pai man lo ciah amau kiang pan la phei inah tua pen nensak kik inah kang inah tua pen ko 50,000 bang a ngai. Amau 15,000 la. Ciang padalte i ngei a thawngpu tenah amau bang hiam cih leh thawngpu om maw no zong. Tua ten bang sapik tui pen maw, lenggah tui pen amau thawl khat 3,000 a zuak e. 3,000 i lo na 1,500, tua pen 2,200, 1,500 bek man lai tua lai. Ko pen thawl khat pen hai guk suah inah hai khat cia 1,500 zuak kai ve ua. A limna kibang a hiang ko kianga kine nuam e. Tua ciang ka sai uh ong pai ngei khong na om kha uh hiang. Om kha lo thei maw? Ok, om maw i tengah ni om kha om. Tua lai pen lenggah tui pen sapik tui pen maw duh zahzah nek khon pe lo e. Mi khat pen hai khat bek dawn khon pia. Hai nih a duh zong pe lo. Mi na ci e, Grace no khawng nuam lo maw, mi na hai nih bang ngen a bang pe lo ni a, bang mi khat hai khat bek pia ni a ci. No hi leu cin a duh zahzah pe ding na hi ve ua. A hiang duh zahzah pe le ong maw khawng lo ding kai ve ua. Amah tuni market bang a le marketing pen a lamdangpi ni ang tawh kibang lo. Hai khat 1,500 ka zuak uh pen maw, huai dawn ngei mel lote in zong pai cianga hai khat 1,500 zuak inah. Tua lai pen hai khat thawl khat pen 1,500 hun ahi ve sapik tui maw. Tua cia ko la hai khat 1,500 zuak, thawl khat pen hai guk bang suah lai. Tua pen ong sapik tui a dawnte pen mi khat hai khat bek ka piak uh pen amau pen lunglut luai limlim e. Bang hai khat bek pia hiam, bangzah a lim hiam cih pen ciam nuam limlim. A ciam lo a ciah nuam lo. Tua ahi tengah a ciam nopna a kiguan ahi ve hai khat bek i piak pen. Hai nih hai thum a duh zahzah pia leng dawn lo a om lel ding e, pongman sapik tui mah hi ci ngaihsun ding ahi ve. I man thei dia. Pongman a tuat ding ahi ciam a dawn lo ding e. I duh tak i nua khang a om lel e ci ding e. Ai nga hai khat bek pia i ciang amau pen lunglut mahmah e, hai khat bek a piak uh pen bang hiam ci. Falam pan a hong paite bang inah a sum uh pen 4,500 maw 5,000 bek maw cian inah. Ai nga la ciam nuam a sum uh a bei ding hi ta. Pasal thum inah tun bang ka Facebook ah om lai ding pen a man kizaih uh ciang bang hi bang a ci zeza khat inah. Sum om ve lo. Sum om lo ci. Ai nga tua dawn lo a cia ding la thangpai lua a lawm teng thu kikumkum. Kan in man kem ci kidongdong. Dawn ding ia, dawn ding ia ci. Dawn lo ding maw le ci. I tun veve dawn ni ci hong vaikhai ve. Ahi a mihing lungsim maw a lamdang mahmah. A limtom hi lo napi in ah tua 1500 tawh hai khat bek a dawn khak pen limsa mahmah hi se hi ve. Hi teng a limsa mahmah a lungsim sungah nak lim ei maw, awte lenggah tui ci. Kawl phunghite bang maw, Kawl phunghite bang mawtaw tawh ka sapik tui lei ding uh a maw, aklui ang kah to zenzen lai ve. Phunghite. Manli pana ka sai uh a tung ngiat ding a hong pai ci-in ah. Manli pana mi guk hong pai in ah. Tua lai cycle tawh hong pai to suak in ah. Tua lai bang ci hiam cih leh, hai khat dawn khit ciang a duh lai e. A ku ye, နောက်တစ်ခွက်လေးတော့ပေးပါ၊ နောက်တစ်ခွက်လေးပဲပေးပါ၊ ကျွန်တော် မန္တလေးကနေတကူးတက လာခဲ့တာ ci. Ken bang ci hiam cih leh, ဒီမှာတော့မရဘူးနော်၊ ငှားလို့ပဲ ko hih pen ka thukhun hi na ci. Hehpihna tawh cing hong ci. ဒါဆိုရင် ကျွန်တော်တို့ ဟိုဟာ စဉ်းစားပေးမယ်၊ နှစ်ယောက်ကို တစ်ခွက် မျှပေးမယ် hi lai ve. Mi nih ciang a hai khat omsak, hai langta pia. Tua pen lungdam lua, lungdam ngaungau hi ve. Lai tungah tin in ah, ei ten tua dan tua dan cih ten. Amah limited edition a cih pen iPhone bang bang hang a, en vo. iPhone te bang maw, hong pawi ven maw, September kha ciang hong thuat leuleu ding ahi ve. Tua ciang iPhone, Samsung khawng, Oppo ciang a Samsung phone khawng maw, ahih kei leh Oppo khawng, Redmi cih khawng, a tuamtuam phone dang tuamtuamte a paw hangin ah, a thuat ciangin ah maw, hong paw cil liangin ah, a lei ding mi a kitansi a. A lei ding pen mi a kitansi deuhdeuh hia? Tansi lo ve. Nungkum bang pen Kawlgam mite ka thai ah tua iPhone pen a lei masa hi ahih ciangin a minthang hi lai ve. Lut masa, lei masa kha, tawi masa kha ahih ciangin a minthang. Kawlgam mite khat in ngah hi a kici ahi ve tua pen. Tua pen sum mah tawh lei hi na. Tua iPhone pen bang hiam cih a lo hi pen kantat e. Amau pen maltaw zah bek thoh ci ahih ciangin a thak lian a ngah loh ding uh pen lau ahih ciangin tua pen mi kitansi in ah tua pen a ngah nuam phone lei ding takpi pen ngak hi diat lo in ah kitansi in ah om kei ve. Online mu dih ve uh cin. Samsung khawng e leh kideih mai ve, kitansi lo e. Bang hang? iPhone in ah maltaw zah bek thoh ahih ciangin mi pen a thak lian a ngah loh ding lau. A lei kik ciangin a thak lo ngah kha ding hi ta ahih ciangin, a kei leh a thoh kikte ngah ding ahih ciangin, tua a ngah masa penpen ding tua limit a mala a zuak teng uh tua pen a ngah nuam a kituah ahi ve. Tua ahih ciangin tu hun ah pen limited edition a cih pen maltaw zah bek thoh hi a cihte pawl pen tampi a zuak in ah ahih hangin mi kituah ahi ve. In ah mi van zuak dan ka cih nopna, koi na na zuak ding. Hih teng bang pen ya ka koih pawlkhat om tam a. Gentehna, hih a vet dinga sai ka cih pen maw, akloi ah pen. En leu cin, tua lai-a ka sabuai uh pen pipa bung khawng e. Ciangin hihte bang hileh mehthuk kuang, aktui kuangte a free a kingah ai veite. Sum bei lo e. Tua ciang ka sum zian uh pen teng 7 le lang bek bei e. Lei om lo ai ciangin mi pai teng tawm in ah sabuai khuazang kai ciang uh a. Mi pen man kizaih nuam mahmah hi pong. Hi ei ve. Hih pen Kawlpi a ka sai bawl hi na maw, kapi ba ci-in ah. Ka sai van pen, hih teng a lak leng maw. Market, tuna marketing i cih pen bang teng hiam cih lak nuam kai ve. En la cun. Hih teng a gas bung khat om maw, hih gas bung pen 30,000 khawng man ai ve. Ciang a hia niang bel khat om. Ciang a hia cikhum tui ka koih nading a hia, tui bang a leh man bungte khat om maw. Cikhum a tui a phiau khol in ah tua koih. Ciang a cikhum pen a tui ahi lo. Cikhum bang a leh, a cikhum ngiat a ci ni maw, a tui a phiau nai lo a cikhum a pen ka koih nading man bung khat koih. Ciang coffee bung ding khat koih. Ciang a, hihte bang hileh a lah a ka koih e, ka zat lo. In ah, hih teng pan a tuisa suang in ah, Tua ka suan pen hih tengah ka dawhdan khat diah om inah tua sungah pen banga filter dan koih inah, coffee vui koih suk inah, tua pen tuisa tawh bung suk a nuai-a coffee kia teng pen hai sungah ka hai zong pen Pidai thawng pana, Kawlpi a Pidai thawng van zuakna pana hai pen sai ka zuak ding sima hai 60 ta ci bang lei e. Pai inah tua tawh pai inah tua sungah bung inah coffee pen tua teng ka van kisam teng hih teng ahi ve. Ciangah hih sabuai pen a hoih hi lo. Hoih lo luai ciangah a mai-ah puansia khat lei inah tua pen tua tungah ka signboard a de. Tua tawh sel suk pah. Kapi ba cinah ia coffee lim khat suai inah, homemade coffee cinah hih tengah ka menu bang pen nam li hi inah. Tua pen a style deih kai ciangah a laidal pen balkek sese. Se. Balkek. Tua pen min etlawm sa mahmah lai ve tuhun pen. Inah hih dana sai bawl inah tua ciah ka zian pen teng khat lang khawng bek bei e. Teng khat lang khawng bek bei inah hih pen kharomi ka bawl uh inah. Hih tengah sai hong tute. Hih tengah bang hiam cih leh ka coffee bawl uh pen hih pen zikhe tawtte ci ni maw. Inah hih pen coffee, Tedim coffee ci hihte. Tedim coffee pen no bawl thei lo ding haksa mahmah. Bang hiam cih leh coffee tawh bawngnawi tawh tua tengel i phiau pen Tedim coffee haksa mahmah ahi ve. Ol lo e. No bawl thei lo ding na hi ve baw. Coffee vui koih suk inah bawngnawi, coffee vui sikeu khat koih suk. Tua ciangah banga bawngnawi pen sikeu nih khawng koih suk tua pen zau inah, tuisa tawh zau inah, tua pen i piak inah ol lo e, haksa mahmah e. Tua pen Tedim coffee ci. Hih leuleu pen dingah coffee huan inah tua ka huan pen a tui pen hih sungah zikhe pen tang tawm cik koih inah tua sung panah tua coffee tui pen khia suk inah ciang ka cikhum tui pen bung suk inah. Ol lo e tua zong. Haksa e. Tua pen bang hiam cih leh ice coffee ci. Tua ciangah hih coffee lum veve pen bawngnawi pah lo inah maw, bawngnawi khah lo inah cikhum khah e. Cikhum bek khah. Tua pen coffee le cikhum bek ka khah pen village coffee style ci e. Khualam coffee dawn zia. Khualam ah pen en nawi lei zo lo i ciangah cikhum tawh phiau e. Tua pen ken sipuai dana zang inah tua ka hih pen min bang Kawlte mah limsa mahmah ve cikhum tawh i phiau pen. No bawl thei lo ding e. Ol lo hai ciang maw tua pen khua ul khawng kai kai hin maw. Tua ciangah khat om lai. Cikhum khah lo, bawngnawi khah lo, coffee kia i phiau pen black coffee ci e. Coffee khah in tuisa sa khah inah phiau inah pia phei e. Tua pen black coffee ci, bawl thei lo ding na hi ve ua. Ol lo zia maw. Hih teng inah, hih hong tute bang pen kuate hiam cih leh Lai Siangtho bang a le Lai Siangtho sang siate maw. Hih bang a le amau Falam lamte inah. Ni khat a pen maw, ni khat a pen mi hong pai, mi tawm hong pai pen mi 20 pan 30 hong pai ve. Tam hong pai ciang bang mi 200 nih zong hong pai. Inah hih teng a bang. Tua leh hih sabuai pen bang hiam cih leh pawlkhat an thei ding. Tua satpetui i bawlna na thei uh na, satpetui a kibawl kikte. Tuate a bungpite, tua tampi a kikoihte. Tuate inah, tua pen, tua satpetui zuakte inah, hihte la kizuak thei lo e. Kizuak thei lo, kizuak kik thei lo cin hih a bung hawm pen kizuak kik thei lo e. Tua ciang amau pen a koih nading thei lo e ciangah ken va dawm inah hihte hong leisak ve cinah bung khat ciah 1500 lei kai veite khat ciangah. Tua pen ken tenmosi tawh a pualam zut inah, tua pen ken sabuai a zang e. Tua pen ka sabuai khat ka leina pen 1500 ahi ve. Amah a deih lo uh e. Tua inah hih tutna leuleu ciangah Pasian thupha tawh hih bel a man tawm a ngah. Bang hiam cih leh ko mun lai vengah vengpite inah an nek tutphahte om a, pawlpi zat tutphahte pen update nuam ahih ciangah, laih nuam ahih ciangah khat ciang 1500 zuak e. Hih tutnate maw, ka laisai ka deih liante ci kikhep thei lai ciangah va lei inah. En leu cin mi pen ka sai hong pai pen bang hiam cih leh man kizaih dingah kithawi sitsa hong pai amau pen. Kei bawl pen a lim lua hi lo e, ngaihsun ve ua no zong. Na bawl theih vive ua vel haksa vet lopi. Maw taw, haksa khat zong om lo e. Ka van hi teng hi ziau ahi ve. Bangmah om lo e. Tua pen bang sung kitai hiam cih leh tua bang a le zikhe khawng kikoihna e, tua bang a le pha dan a kibawl maw, tua na khat. Cot pha dan a kibawl. Tuate bung neu khat sung ka van teng kitai ve. Guang leng. Tua inah hih sabuai pen hih teng koih nusia ziau maw. Inah ciang hih khawngah tutna khawng pen hih tengah hihte khawng bang pen ung kung e. Tan inah tua pen tutphak zang maw. Mau nuamsa mahmah e. Hihte bang pen maw, puan cawng ia hong pai ve, puan cawng ia zaih ding khawng a ka sai hong pai. Ciang gentehna Esther Sian kicingte khawng bang thei dih ve ciang amau bang ka sai background a video khawng kizaih e. Ciang a val duat inah mumung inah, ciang mumungte khawng zang. Tua ciang a tua hong i ding hong a yang ci la na sa ding na thei uh hia? Tua la bang MV na en leu cin ka sai ve. Maw. Teng khat le lang tawh ka bawl ahi ve hih pen. A yang a amau pen thupi sa lo inah MV bang pen nga guk bang kizaih man ahi ve ka sai ah. Inah ka gen nop ah, tuhun marketing pen bang hiam cih leh maw, marketing i cih pen tuhun ah pen nidang dan hi nawn lo, min a limdelh nawn lo e. Khangnoten a limdelh lo, uhamten a limdelh e. Khangnoten pen a etlawm delh e. Man kizaih nading hoih maw ci, a yang a tua tengah sawtpi tak na man sawm lai le pen lim zong lim ding, etlawm zong etlawm ding, tua hi le bel nang a nang dem zo om nawn lo ahi ve. Tua hi ciangah hih dan ah mi bawl lo e. Kei bang hih pen bang hiam cih nitak lam nai 3 pan a nai 6 bek ahi ve ka hon pen. Ni bup hong lo. Nu Zam inah hih a inntekte pen, mau singno zuakte hi inah khatvei video zaih a va pai inah mu kai ciangah singno bih ve ki inah a kawm ah pen sai hong leng na hak lem ning ci mu lian kai ciang Nu Zam kiang khatvei hawh kik inah, Nu Zam aw, bang bang zong na sai ah, kei sai hong, hih tengah na singno zuakna ah sai hong bawlsak in. Ciang inah a sa bang pia kei ning inah, a met pan inah percent in kihawm ni ci, aman kingah lua hi ci. Ciangah bawl inah hih ka hih zawh uh pen bang hiam cih leh kei ngimna pen zum nasem teng nambat khat ah, ciang zato a nasem teng nambat thum ah, khangnote nitak lam khawng a vak ding teng ci ni maw, nasem teng. Tua teng bek ka target pen. Tua ciang nitak lam nai 3 pan a nai 6 hong. Hih tengah siavuante bang, i cem mit a siavuante ci khawng bang pen nitak sim phial ang tutu ahi ve. Bang hiam cih leh amau pen zato sung gim mahmah e, stress om e, hih tengah gim mahmah e ciangah a pualam ah sai sung hi lo dingin outdoor ah ci ni maw, sai pualam hi ding, singkung nuai khawng hi ding inah amau pen coffee duh man lo, amau teng kiholim khawm ding inah coffee dawn kawm a pau hi dian cih pen amau ding a tawldam nading ka bawlsak ahi ve. Tua ciang ken ong lei ding dong thei khin e. Ngaihsun khin. Tua ciang amah ken pen nitak lam nai 3 pan a hong khatvei ciangah pimpi khawng a zingsang a va paito inah nai 2 khawng a sa ciang ei ka sai hon hun tai ci ciah suk inah kisil inah paisuk inah nai 3 a sai hong. Nu Zam inah bang ci hiam cih leh, Sian, zingsang lam in zong hong ve, mi khat le nih hong dawp zel hi ven ci. Nu Zam, Grace Sian i sai honte pen maw, mi pen a ut hun hun a pai thei lo e. Ama hun hun bek a pai thei. Ka ci lai man tha ngah lo e. Tua pen bang hang a nai 3 pan nai 6 bek hong ka hiam cih leh, hong gen lai ding ka hi ve. Hih marketing i cih pen nai zingsang tung pan inah, zingsang nai 9 pan inah nitak nai 6 hong leng tua zah mi hong pai lo ding e. Nai 3 pan a nai 6 ka hon pen, mi in pen nai i ut ua kapi ba i tut ding leh nai 3 pan nai 6 bek kihong ahi maw cih amau a lawmte khawng tawh na kiho khol inah, tua pen tua delh a hong pai e. Zingsang pan hong leng pen mi hong pai lo ding e. Ut hun hun a kipai thei lele ci hong pai nawn lo ding e. Zato khawng zong pen na en gige lo cin. Bang hang a zatote sang a sikhanten ngah zaw. Sikhanten pen a nai tawh hih lian ahi ciah tua nai lian nai 2 sungah pen mi pen a lom a delh ahi ciangah mi inah nasep ngah zaw ahi ve. Khatvei ciang zatopite i summeina le a gimna a tawlna sangah hih sikhan neu khat i, ni khat nai 2 sung nai 3 sung ahi pen a sum zong tam zaw thei ding e. A gimna tawm zaw lai ding. Nai tawmno sungah a man sum tam ngah man e. Tua ciang hih teng pana zan hi kong gen e, hih teng pana khala teng 30 teng 40 cian ka cih pen ahi ve. Neu no e. Ni khat ka tam ngah ciang teng 2 bang ngah thei lai ve. Hih teng bek minu li bek e. Khat veivei ciangah ka lawmte bang hong pai inah hong huh uh e. Kei buai lua ka ciang hong huh inah amau zong phiau ziauziau lele. Haksa ve lo a sin uh hi lo e. Phiau suk zian pia phei a mi lungdam mahmah e. Bang hiam cih hih a nek a dawn sangah hih ka zepna ka bawl dan pen amau lamdang sa uh e. Tua tawh pai uh. Inah hih tengah bang, i om lai le lai ciang inah hong lak leng. Marketing kigen nuam lua i ciangah Ya, ka coffee bawl dan na muh na buleh. Hih tengah khat guang sung maw, coffee khesuk. Ca gas hong. No bawl thei lo ding na hi ciang maw, ya tuisa suang. Tuisa so ciangah buksuk. Wazi khe kikoih ve, wazi khe kikoih. Ya, hi te maw, hi na te tawmcik khahsuk maw. Ut zahzah hi mai, i deihsak piante tam khahsak maw. Tun sin inah, tua ciang hua pen phutsuk inah. Tua pen a kipia hi ziau ahi ve. Minute 1 zong sawt lo e bawl. Ka gen lo ah. En leu cin. A haksa lo zia mu ta na hi ua maw. Tuna nasep dan i ci pen tua hi ve. Tuna nasep dan i ci tua. Gentehna-in Laitui khua sungah zong tua dan inah coffee sai khawng a tuam in cin hi maw, a lamdang deuh inah bawl leu cin mi hong pai lel ding e. No teng mah tu ding hi veu cin. Gentehna nipi ni kikhop khawng man khit khawng ciang bang hi leu cin mi pen kicim e. Inn a laih hih ding om lo. Numeite bang a diak a vak ding om lo e. Pasal khawng hi leh bawhlong khawng kisui thei, vak thei ci khawng e. Numeite bang hih ding mahmah om lo e. Cim hi mai e. Tua ciangah hih na view poih khawng bangah tua dan khat neu khat bawl ding inah hih leu cin mi hong pai thei ding ahi ve leh. Tu kawm ding, pau kawm ding e, i vak nop man e, i tawlngak nop man e. A kihih thei vi pen tam man vet lo e. Tua ciangah zani ka gen dan a, kei nasep dan maw, a zian tawmcik bek tua hi ding inah tampi met ding e, kei ut pen. Mi bawl theih mah hi ding. Ai ngan tua dengah idea pen mi kim in bawl thei nawn lo e. Tua ka sai bawl inah, village girl ka ci uh zong minah, tua village girl leuleu pen. Tua zong lakpak lai ning ei, hun ngah le i ciang inah. Tua khit ciang a zom paisuk ding sawt nawn lo ding maw. Tua kong gengen kawm, tua kong gengen sungah pen tampi takin ngaihsut a ngah man tam cih maw, kei lunggulhna ci ni inah. Hih pen village girl cin-ah sai hong kai ve. Sai hong in-ah hih tengah sapiktui zani kong gen e. Sapiktui duak bek ka ci pen hih tengah kongkhasia khawng e. Man kongkhasiate khawng e. Tuate khawng min a zat nawn lote ken la in-ah hih tengah a nuai panah i bang a leh singtaw thau in-ah sabuai a zang maw. In-ah tua ciangah hai zong pen hih i pong haite zang in-ah hih pen a sapiktui thawl ding pen bang a leh suzu thawlte, tua Korea zu a cihte maw. Tuate hi in-ah tuate pen amah thawl zuakna sai a kizuak thei lo e. Kideih lo tuate. Tua ciang a bei nak le a pai uh kul ei cia ken tua Korean Paris ci-in-ah tua Korea saite kiangah pai in-ah a ip a pua e. Amah a mawkna a paih ding veve cia a mawkna a pia in-ah tua pen ken hih pen zan thum bang tui sungah diah in-ah, sapia tawh diah in-ah tua pen sil sitset in-ah tua sungah sapiktui guang kik maw in-ah. Ka sai khan sung pen hih teng in-ah tutna li om tua ciangah a mai-ah i dangah gentehna i a singkuang khawng e, sik singkuang ci khawng maw. Tuate khawng sungah ka tua ka huai thawlte koih maw in-ah a hawm e hihte bel a etlawm nading ka koih. Gentehna hih bang bang a leh um e. Thei dih vel cun maw. Um pen ka daw a zang i ciangah Kawlte bang in-ah amau mu ngei lo ci lamdang sa e. Lamdang sa in-ah hih bang pen, hih ka sabuai bang pen bang hiam cih leh tua lai pen 2022 hi in-ah 23 hi zong maw le, 22 December kha ka hon in-ah tua lai pen bang bang om a le leitungah hih kha la na mu ciang bang om a le World Cup om e. World Cup man khin ci ni maw. Tua pen bang hiam cih leh Argentina te na khat na ngah ven maw. Hih pen Argentina la na hi ve. Tua pen mi lunglut deuh e hihte khong. Amah tua tawh kituak ahi ei ve. Ina a khala zut ina hih pen bang a le mehthuk kuangte maw, aktui kuangte mah ina tua tunga zut ina tua pen sabuai a zang maw. Sabuai a zang ina a tutna ding uh a pen hihte. Ya. Bang a le singtum ci khong maw. Tua zang ina tua pen kasai khan sungah dimin, a mi a dimin tu le pen mi giat bek kita e. Mi giat bek kita. Nitak khat a pen mi thum bek hong pai hun zong om, mi li bek hong pai hun zong om. A hanga mi thum bek hong pai hanga sabik huai pen amau mi khat hong pai cianga thawl nih thawl thum dawn le pen 1800 a zuak kai cianga mi thum bek hong pai le zong pen mi nih bek hong, a tawpna mi nih bek hong pai le zong kei 40,000, 50,000 tua ciam tang e ni khat a. Tua teng ken bang zuak sapik tui le bawngsa keu bek e. Bawngsa keu zong ken kang lo ci beng ua zani Kawlpi paisuk leu cun mah ta mun lai ah sacek zuak khat om e. Taklam ah na paisuk uh ciang Tedim pana zatui zuak a paisuk U Thawng Pu te i inn tunga maw. Tua tengah Thawngkokte maw, Thawngkokte i inn tunga tua sacek zuak om ai ve. Sabuti khong a zuak. Tuate kiang ka lawmte hi na, amau kiang pana bawngsa keu a kansa uh pen bak khat 200 a la ina, ken bak khat 500 zuak suk e. A cia hiteng bek ka koih tawh zong pen kha khat a pen 20, 30 cian ai ve, a zian pen om vet lo e, en leu cia a zian ding bangmah om lohpi. Ka gen nop ah, tun pen idea hun ai ve cih nopna. Mi deih theihna, na hih theihna pen tua pen mi tua tawh a lungkim e. Lungkimna pen nek le dawn tung hi nawn lo ina. Korea ka bang na en uh cianga an huante khong en leu cin maw, Korea ka an huan kidemna khong en leu cin. A tam hi lo e, tawmcik li le nga khong neu cikcik om ina tua pen. Ne ina tua pen. Limsa mahmah in tua tawh kipak ai ve, tua khong a kidem ai ve mau pen tu hun a decoration cina. Hih an decoration maw. A bawl lo cianga ei dan hi leh. Thuksuk ziau ina, koih mema ina, sikkia koihsuk cih dan hi lo mau pen. Koih dan hi leh etlawm ding cih an kuang sungah an leng. A etlawm dinga bawl uh e. Tua ina, hih dan pen marketing cina maw. Na, khai zom sung nei. Nang bangci zuak ding, bangci piak ding, a thupi penpen ai ve. Puan zuak le cin koici piak ding. Puan zuak tawh kisai. Puan zuak tawh kisai ka bawlsa khat om lai ve. Kawlpi ahi na. Amah pen second zuak ina, tua second a zuak pen bitho i cihte. Zangkung lam pan vaikhai ina, tua pen aman a thak a nit sang mai a zuak e. Zuak ina, tuipuan khak ina zuak ai ve. Tua za kei kiangah hong pai ina, a cian hong dong e. Ok, tua le saikhan neu cik khat na zong inla. Saikhan neu cik khat na zong inla, tua saikhan na zon na muh khit ciang kei tawh kimu ni cina. Aman na zong. Aman pen saikhan a kawm ding pah maisa aman lam ngeh a zuak e. Tua ciangah kei kiangah hong pai ina. Member tampi te en khin ta ina. Studio 7 cih tawh hong om ta maw, hoi pa maw. Yam e. A dang zun suk lai pang ne om tam. Saikhan kawmsak in ah, tua saikhan a kawm khit ciangin a saikhan sung pen ya a pangteng pen a vom, ya taihsi a vom zutsak in ah, tua pan a hih dan a kalakate mah hi in ah, hih pen kei gelh hi lai ve, Studio 7 cin gelhsak gawp e. A tung zong pen ceiling bawl zo lo ahih ciangin ya, bang a le kalaka mah tawh a tung pen ceiling dan a paisak in ah, tua pen ya sai nei pa maw. In ah hih tengah a zian tawm no ahih ciang kei zat nop pen a puankhaina ding pen makeng hiang ahi ve hih pen. Tua puankhaina pen maw hih pen makeng hiang hi in ah, makeng hiangte pen tansak in ah tua pen a pangah makhen in ah tua tungah puankhai maw, bombi khawng khai in ah, hih khawng ah zong makeng hiang mah maw. Hih khawng ah zong, hih a tungah maw, makeng hiang mah hi in ah, khawng ah zong. Ya men ta pa. In ah ka gen nop pen bang hiam cih leh maw, hih bang, hih bang a zian nei lo ahih ciangin tua dan hihsak in ah, tua pan a ken Zangkung pan a na puan la nawn ken ci kai ve. Zangkung panin a puan la nawn ken maw. Tuni pan kipat ka cih dan hong mang in ci in ah, ama kiang bang ci hiam cih leh, Kawlpi sungah amau beitho a zuak om ven maw. Puan ei ba tan in ah tua pan a sawp in ah a zuak kik om ci leng maw, nasa tak a zuak ci leng, tuate kiangah pai ziauziau in la a hoih teng kaikhawm o ci kai ve, tua ni pan kipat. A hoih teng kaikhawm, hih tengah sai khat a va pai ding in ah tua pan a hoih teng va la ding. Gentehna brand khawng bang Nike khawng ahi zongin ah, Adidas khawng ahi zongin ah, tua va kaikhawm ding in ah, tua na kaihkhop teng pen sawpsa hi, nang sawp kul nawn lo. Amah a thohpi in tan le pen cian zel ci a, size, oversize ci khawng cian zel ahih ciangin kha khat a pen teng nih teng thum cian ci. Tua leh ken ah ua Kawlpi sungah va pai in ah tua pan a va la kawikawi in ah tua pen a hoih teng bek e, tua a hoih teng bek 3000 a la, 4000 a la e. Ahi hangah amah na taktakin vaikhai le pen tuate pen 500, 1000 ding bek ahi ve. Ahi hang tua ip khat sungah pen a sia zong om e, a hoih lo zong om. Tua ciangin sawp kul lai, pho kul lai. Tun pen sawp zong kul nawn lo, pho zong kul nawn lo in ah, a kizuaksa pen 3000 a tan. Ahi hangah aman ken ama kiangah brand bek tan o ci kai ve, brand bek tan in ah ama kiangah tun ciangin, hih tengah a zuak ciangin brand khat ciangin pen ama brand bek zuak ahih ciangin 3000 a tat pen ama kiangah 40,000 a zuaksak e. 40,000 a zuaksak. Brand bek koih. Brand bek hua tengah beitho teng pan a brand bek lai in ah tua hi koih. Aman bang a lem dan ci, Kawlte kiang ka pai ciangin, ai, ani, manchel le doi chen ha bi no ci e. Manchel a cih pen Nike te ze ve maw, man a kipia pen. Tua pen a Kawlte zong thei lo ahih ciangin manchel te om nak le tua pa ding a ciansak e. A tua Kawl nupite zong a tam mah lam thei lo ahih ciangin maw, manchel le doi, ani, manchel le doi chen ha bi no cin, aman tua teng kaikhawm in ah hi in ah. En leu cin hih tengah zong Mi pen hih sai ah, gentehna Mizote ci khawng maw, Mizote, Falamte ci khawng hi, ama sai ah pen nidang a pen, nidang a pen, nidang a pen Tahan in mai a zuak lai a, tua a khawng lo ve, min zong kin lo e. Ang hih dan a brand bek a zuak ngiat, ua teng pan kaikhawm kawikawi in ah brand bek a zuak ngiat pen zong meh zaw in ah, ni khat a teng 7 ngih man zong khuadun om ahi ve. Kawlpi pan a pen ua pateng khawng a Yangkung khawng puak kik lai ve, min a deih in ah vai kha kik lai e. Man brand bek zuak ahih ciangin tua pen a zian om lo ahi ve. Bang hiam cih leh min lamdang sa ahih ciang, hih dan Kawlpi ah hih dan puan zuak om lo ahih ciangin, min lamdang sa in ah man kizaih ding ngiat ah a pai om hi lai ve. Tun khangnote i na khat nasep dan. Tua ahih ciangin marketing i cih pen tua deng a bang en bangci dan a zuak ding. En i zuak dingte bangci dan a zuak ding, tua bek i theih kul. Tua khit a bangci ding hiam cih leh hih tengah bang hun ciang sem ding, zani a mah tawh kibang. Nasep ding pen bang hun ciang ngaihsun ding. Hih tua kong gente sum pek khat zong pha nai lo hi maw. Sum bawl ding sum pek khat zong kisam nai lo hi maw hih tengah. Hih teng pen sum pek khat zong a bei nang om nai lo. Tua hi ciangin Bang hun ciang sem ding, nasep hun ning khat ciang tan ding, gentehna ni ah sumbawl a kipan nuam tenah, a sem nuam tenah, kei November kha ciang sem ding, ahih kei leh October kha ciang kipan ding hi ci. Na kipat hun ning khat ciang tan ding hi ci. Ciang tan suk ziau ding. Tua ahih kei leh kipan ngei lo ding na hih ciangah. Kipan ngei lo ding nang. A hun khat ciang tan ding. Bang hun ciang sem ding na hiam? Tua bang hun ciang sem ding, tua na ciangtan khit ciang bang om hiam cih leh, bangci sep ding cih na, tua bangci sep ding i cih pen bang hiam cih leh, tun hih tengah bangci sep ding i cih pen maw, tua na sai tun a thupi penpen hong tung pan e. Denga teng pen nambat khat ah bang hiam cih leh hih tengah en leu cin, bang zuak ding na zuak ding thei ta nang tun maw. Na zuak ding thei ta, na sep ding thei ta, na piak ding dan zong thei ta. Online tawh zuak ding maw, sai zuak, sai bawl ding maw, ahih kei leh inn zuak ding maw, ci a kipan tua thei ta. Bangci piak ding na zuak ciangah, puan na zuak leh zong bag koi dan a pia ding, na khan sung pen koi ciang decoration bawl ding, tua dan a ngaihsun khin ta. Tua ciangah bang hun ciang sem ding, tua teng na man khit ciangah bang hiam cih leh, na zuak ding thei ta na hih ciangah, hih tengah kitchen a leng. Na zuak ding thei ta. Tua khit ciangah bangci piak ding maw? Bangci piak ding? Kuate in hong lei ding? Hih teng thum thei khin lecin, hih teng thum na theih khit ciang bengah a zian beizah ding a thei pan ding na hi ve. Sum zian bangzah kisam cih pen tun kan pan ding e. Tua ciang ei a pen a leh lama a pai i cih pen tua hi ve. Bang hang sum bawl lo? Bang hang sum bawl kipan lo? En sum tua zah nei leng sum bawl ning, sum zian teng 10 nei leng ci ding, sum zian teng 100 nei leng tua sem ning na cih pen na zo pia hi ve. Tua lai Tedim ah KMSS te tendan ka piak lai. Bang ciam ci leh, niangtui sai bawl ding a ko bawl e, hih tengah, hih tengah bang. Hih pen 2023 in ah KMSS te tawh amau a dingah sumbawl kipat zia. Tua na workshop bawlpih maw, workshop neihpih in ah. Tua lai bang pen bang hiam cih leh, hih tengah tua pen bang hiam cih leh ka hih uh pen, niangtui sai bawl nuamten khut lam ci lam in ah, bang hang bawl lo ci, sum nei lo ci. Ok, tua leh bangzah bei tam ka cih leh teng 30, teng 40 bei ding ci. Ok, niangtui sai bawl ding kikum nei ne ci na. Gelh e. Bang zuak ding? Niangtui zuak ding. Bangci zuak ding? Sai ah, sai bawl ding. Tua ciang kuate nong lei ding? Zingsang. Zingsang kiallapte a kipan maw, hong lei dingte tuat khin ta. Tua leh niangtui na zuak nading bangteng kisam hiam cih kan ta e. Niangtui phiau nading bangteng kisam a leh, niangbel khat kisam, datbu khat kisam cih hi ven maw. Ciangah haipi khat kisam ding, sikeu khat kisam ding. Na sai sungah tutna 10 om leh pen hai 10 kisam ding. Cikhum kisam ding, niangte kisam ding, hol kisam ding. Tua a kisam khempeuh tuatsak in ah, a tutphah ding, a sabuai ding dongah ka tuatsak uh ciangah, tu hun lai pen a sabuai ding zong pen nang kicianna sabuai sum na neihna in kei zong phamawh lo in ah, sabuai ei thei banga bawl ding in ah, no le no a bawl ding a kipan tutphah khawng no le no a hih ding kipan ka ki uh pen bangzah tung hiam cih leh maw, niangtui sai bawl nuamte a bawl nadingah teng 3 le lang bek bei e. A sum kisam teng ka tuat leh teng 3 le lang bek tung ai ciangah. Tua leh teng 3 le lang bek tung e. Teng 3 le lang a nei lo ten khut lam vo ka cih leh kuamah lam lo e. Teng 3 le lang bel nei sam lo dia, teng 10 ciang bel nei sam ding e ci. En hih danah i tuat loh man ahi ve leh bang zuak ding, hih danah a sensen a tuat lo in ah sum nei leng tua sem ning i ci i ciangah bangmah kisem lo e. En ne ua kei a ka sai bawlte teng 1 lang khawng bek bei zel hi ven. Sum tam, sum hi lo a kisam masak pen a ci ahi ve, sum bawl ding tenah. Na sep ding thei ding in ah, na sep ding pen bang zuak ding. Na zuak ding thei ding, na zuak ding pen limta tuat ding na hi ve. Niangtui bang zuak ding, niangtui ah pen bang teng kisam ding. Mi sawm na tutsak nuam leng le, a hiang a ei mite pen a poina pen niangtui sai bawl nuam in a, cikhum khawng pen ip a leih deih pai ei. Cikhum pen ip khat lei pah. Bawngnawi pen pha khat lei pah ci khawng e. Tua hi lo na a kipan tung ding na hih cianga cikhum tawi khat lem ta e. Nawi bung khat tawh kipan ding e. Hong lemtoh cianga na khot mahmah cianga, nidang cianga khawng mahmah ta ing na ci cianga a tampi la pan ding e. A kipan ding na hih cianga tampi kisam nai lo e, tua dinga kipan ding hi ve cin. A kisam dingte i tuat loh man ahi ve, bang teng kisam hiam? Na zuak ding tawh kisai bang teng kisam hiam? Puan bang a zuak ding hi lecin puan bangte zuak ding, na puan na zuak ding teng bangzah bei ding hiam tuat ding. Puan khaina bangzah kisam ding tuat ding. Tua na tuat sitset cianga tua a kisam teng na tuat ciang tuate bangzah man hiam cih tua teng gawmsuk lecin na sumzian thei ding inah. Tua hi ve zani a hiah sanggampa na dot pen. Sum bawl kipan cilte leitawi a kipan ding maw, ahih kei leh amah le man thalawh ding a cih zani tak a hong dot pen. Na sumzian pen hih tengah na zuak ding pen thei ta, bangci piak ding hih teng thei ta na ci. Hih teng pen na sep nadingah sum bangzah kisam pen a tih cia tuat ding na hih cianga sum kisam zah thei ta na hih cianga teng 10 ahih leh teng 10 kisam. Dengah bang hun ciang kipan ding ci veng maw? Teng 10 kisam ahih ciang nang le nang in tua nang tun na bawl kei zongah, sum na bawl kei zongah a bawl ding dan pen nang a man hi ta na hi ve. Nang a ready ta e. A sum om le a man hi ta hi ve, hi lo hia? Na bawl ding dan teng, na zuak ding la thei ta, hong lei dingte la thei ta, na sai bawl ding dan hong thei ta, a kisam teng zong thei sinsen ta na hih cianga, sum kisam zah zong thei ta na hih cianga, tua pen nang a ready ta inah bang kisam bek lai, sum kisam bek lai ve. Tuni pen a poi mahmah pen bang hiam cih leh bang hang sum bawl kipan lo ei Zomite a tamzaw pen. Bang hang kipan ngam lo, sum nei lo hi lo. Hih a kisam teng tuat ngei lo i cianga i sum neih zah in bangmah a sem lo leng tuat ni lo e. Tua Chicken Soup laibu sungah bang sim ka hiam cih leh, Chicken Soup laibu khat om inah, tua sungah kum 8 a pha naupang khat inah gunpiau ah amau pen a pi bek tawm inah zawng lo mahmah i cia gunpiau pai inah suangtang maw, suang hoihte tawm ci ei ve. Tawm inah sil sitset inah thawl hawm a kipai a cite maw, thawl a siang tua a kipaite tawm inah tua sil sitset inah tua suangtang a hoih deuh, guna suang a hoih deuhte pen tua thawl sungah guang inah mihaute kiang pai inah na inn uah bang a le a lah dingin maw, bang a le inn zep nading inah na zang nuam uh hia ci zuak ci ei ve. Tua hong kipat toh pen kum 13 a bak ciang millionaire suak ci ei ve. Bem pan a kipan toh e, tua pen Chicken Soup laibu inah, Kawl lai zong bata kipian inah, Bamaw teng phi inah, se caw tet lu chun li mia ci e. Tua laibu na sim leu cin naupang a, naupang sum bawl kipan cilte kalsuan zia inah, se caw tet lu chun li mia maw. Tua laibu zong sim leu naupang a sum zongte i kalsuan ziate inah. Inah a tamzaw in ka gen gen mah banga zani a hiah sanggampa hong dot dana leitunga sum bawl a hau mahmahte bem pana a kipan vive ahihna a hang tua hi ve. Amah a kisam zah kan masa hi cianga tua hi ciang a kisam pen leitawi ding maw, ahih kei leh thalawh ding ci ve, amau khentat thei ta hi. Bang cih leh leitawi ding ahi zongah aman ti cia sisa cia leitawi ngam ta hi. I man thei dia. Leitawi ding ahi zong aman hih tengah a sep ding a bei zah ding kician a thei, a leitawi ding zah zong kician a thei cianga tua ten pen amah le amah in thalawh zaw ding maw, ahih kei leh leitawi ding ci pen amah ding haksa nawn lo e. Leitawi le zong lau om nawn lo. Bang hang? A van zuak ding pen amah ready sitset ta e, kuaten hong lei ding zong thei ta e, upmawh hih ding hi nawn lo. Aman hih teng tuat sitset ahih cianga ei i hih pen om lo ahih cianga ahi ve. Hih pen tuat lo inah khat in bang 2023 a hong hopih khat in teng 50,000 nei in bang ka sem tam ci, mihau mahmah khat ahi ve. Teng 50,000 nei ci. Pawlkhatte leuleu pen meltheihte khat akloi ka sai hon lai hong pai inah teng 30 nei in, teng 100 khawng nei leng amah mali pan a cia inah teng 100 khawng nei leng bel tua a sem tak ning maw ci gengen e. Teng 30 nei inah tun teng 30 nei tua na sem lo pen teng 100 nei zong sem lo ding na hi ve ci kai ve. A sawt lo mali pai kik le lai ve. Bang hang, ka sai bawl limlim, ko akloi ka sai bawl limlim teng 7 le lang bek bei hi ven. Bang hang bei? Tua zah bek bang hang bei hiam cih leh ken a kisam ding teng tuat masa e. Tua hi cianga tissue bung koih, tissue koih nuam, Sum om lo ahih ciang tissue in hong koih ding ci, sum om lo ahih ciangin Kawlpi pan a hong khuan, mi hong khuan a deih loh teng ken kaikhawm in ah tua kheh in ah tua pen a tung teng luah tua in ah tua sungah tissue bung koih kai ve uh a. Tissue te koih in ah. Mit mah style sa mahmah hi ka lai sai ci. Ei neih loh luan man e. Sum bei nuam lo hi ciang a e. Sum bei nuam lo. Ciang ka sai sung uh pen decoration in awng lai ciang a thawlhawmte, mi zuak, mi a deih nawn lo, a paihte pen tua thawlhawmte pen a tungah ten maw si zu din ah etlawm nia koih kai ve uh a. Ciang a vengte khawng in a bawm a kizang thei nawn lo, a vangte khawng pen Zo ngeina lak ding hi ciang a tua a vangte khawng zong pen ei a ding phamawh lo e. Tuate pen ka sai sungah khai kai ve uh a. Tua ciang a zian om lo e, a zian om lo e ve. A zian om lo. Tua ciang i gen nuam bang hiam cih leh, sum bawl na kipat nop taktak leh, na kipat nop taktak leh pen sum ngaihsun masa ngei lo ding, nambat khat ah. Sum pen a kisam masa hi lo. Sum a kisam masa hi leh sum hau tampi takin na tampi sem ding ahi ve. Ahi hang a sum haute na kupai sipuai a sep ding pen haksa sa mahmah hi. Tua leh leitunga mi lawhcingte i cihte leuleu pen bangmah nei lo bem pan a kipante hi leuleu a ci a, gentehna in ah Steve Jobs in ah dollar million ka neih ciangin ah Apple company thawng ning ci leh Apple company hong om lo ding ahi ve. An nek ding na leng zong ci ve na man. Kawbung khawm a maw, bungsia khawm a an nek ding zong pai na bel million dollar nei lo ding e. Million dollar ka neih ciang kipan ding ci leh pen tu dong a Apple company om nai lo ding e. Aman a nasep i kisapna teng thei in ah damdam a kipan to in ah tua tawh tun hi ciang tung ahi ve leh. Tua ciang mi lawhcingte en leng pen bem pan a kipan vive ahi ve. A hausa zan i gen e, sum i neih khit takin bang hang sum zong nawn ding. I neih loh a zong di viang. Tua ciang teng za nei leng, teng tul nei leng tua sem ding i cih pen tua ten na sem ngei lo ahi ve. Khuasung khawn en leu cin zong sum tua zah nei leng bel, sum nei leng bel tua sem ding a ci ten hong ci tawntung lel ding e, na hong sem ngei lo ding ahi ve. Ahi hang a sum bawl kipan taktak tua a lawhcingte zong na en leu cin maw. A lawhcingte zong na en leu cin. Sum bawl kipan a lawhcingte na en leu cin. A hauh khit ciang hi lo in ah, hau nuam ahih ciangah a om lopi mah pan a bem pan a kipan. Ahi hang a kilamdang pen bang hiam cih leh, a zuak ding uh thei sinsen, bangci piak ding thei sinsen, kuate in hong lei ding cih a theih sinsen ciang kipan ahih ciangah pen tua pen amah pen a sunsa zong hi lo, risk a la zong hi lo, amah pen ready ta e. Ticia limlim. I man thei dia. Ina, tua ciang hih tengah Mikangte na sum bawl kipan ding, tentan khong sum bawl na kipat ding leh hih tengah na kipat ma zo khin ding hi teh ci. Finish before start ci na. Hih pen amau zatpi pen hi. Na kipat ma zo khin ding, kipan nai lo bang zo dingin ci ding hi ve. Kipat ma zo khin ding cih peuhmah pen a khiatna om dia. Tua pen i gen, a theih nop dingin bangci gen ding hiam cih leh, inn bang e. Engineer ten inn lam hi ven maw. A inn om nai lo ahi ve. A eng nang a inn mukhol thei khin ta e. A sungah bangteng om thei ding, bangteng dailen buk koi teng a om ding, lengla dona koi teng a om ding, lupna khan koi teng a om ding, kisilna koi teng a om ding cih pen na muh dingah amau lakkhol thei sitset e, sum bei ding zah zong tuat thei khin ta. A sungah van ding, a van a kisam zah teng zong tuat thei sitset ahih ciangah nang sum na neih leh kipan paih thei na hi ve, a sum bek kisam e. Amau pen a om nai lo hanga mit tawh muh theih sinsen a amau hong lak thei e. Tua mah banga sum bawl na kipat ding ciang hai kipat lo ding ci hi ve. Kipan miau lo ding maw. Miau, kipan miau a maw ci lo ding maw. Kipan miau lo ding ina, en mukhen, bang le, mukhin sitset ding, telkhin sitset ding, bangteng piang ding hiam cih theikhin sitset ding. Tua ciang na kipat ma zo khin ding. Finish before start a cih pen tua hi ve. Engineer te tawh etkak leh a lem mahmah hi ve. Tun ei mite pen engineer khawng kin mel lo e. Ei le en lam gawp hi ve. Ei le en lam leng maw, khatna bang a ne hiam cih leh, na okhe val e, ta inn lam le cin na okhe val. Na sik val e. Na tenbawsi val e. Na sikpimte khawng val e. Ciangah deihza engineer te lamza hoih lo e, ciangah zuak kik ding le cin zong min deih khol lo e. Engineer te lamsak le cin amau tuat sitset ahih ciangah na van a val om khol lo ahi ve. Tuat sitset ciang val khol lo e. Tua ciang na sum tua a val teng okhe, a val ahih kei leh na vanzat a val tampi tak pen Zuak kik dingah lem lo, kep dingah lah nin, nin tek dan hong suak inah nawngkai mahmah hi ve. Tua ciang engineer te pen kawmhuai a ci pen tua hi ve. Muhkhawl setset sa e. Tua ciangah hih tengah sum i bawl ding ciangah zong pen hai bawl lo ding, bawl miaumiau lo ding. Maw. Tua ciang muhkhawl sinsen ding, na zuak dingte thei ding. Tua zuak sinsin leng cihte hi lo ding. Ei tua hi ve. Kipan sinsin tua i zuak sinsin dia ci khong e. Hi kipan tua i zuak sin dia tua pen hi lo. Denga ci veng maw, kua ta nong lei ding thei na i cianga zuak sin hi nawn lo. Hih zuak leng hua ta nong lei ding ci leng hih zuak ni ci e. Naupang van zuak le ci naupang ten teacher pa hong lei ding ci tua pen risk lakna hi nawn lo, teacher lim le khawng ding na hi ve. Nop keu le naupang van a zuak nuamte khong na kipan leu cin maw. Khawng limlim ding, kua ten hong lei ding, uham ten hong lei lo ding ahi ve, pitek putek ten hong lei lo ding, nupi ten hong lei lo ding, papi ten hong lei lo ding, naupangte a ding hong kilei ding ahi ve tuate. Kizemna skin care lam zuak leu cin pen pitekte hong pai lo ding, papite hong pai lo ding, naupangte hong pai lo ding, nungak kihoihsakte hong pai ziau ding ahi ve. Teacher limlim e, teacher limlim. Hong lei ding pen teacher limlim e. Deng ai ci coffee khong bawl ding, niangtui khong bawl ding inah, decoration tuamtuam bawl le cin nupite hong pai lo ding inah, khangno teng, a cim pian teng maw. Tua teng man khong a uk teng hong pai ding. Facebook khong a zang deuh a man khong a post thei deuh teng pen hong pai ding ahi ve tua sai ah. Khuazang bup hong pai lo ding tua na sai ah. Tua hi cianga kua ten hong lei ding cih pen sehsa hi cianga nang la om nawn lo. Tua hi ciang na sum pen na u le leitawi thei na hi ven la om nawn lo e. Teacher ta hi cianga. Ai kei le na leitawi nop kei le sum teng 10 hi ta hi ciang nang tuzawh kha 10 ah. Maw, tuzawh kha 10 ah kipan ding na hi leh na sum bawl kipan na ding teng 10 kisam leh kha khat teng khat ngah ding hanciam ding e. Kha khat teng khat ngah na ding hanciam lecin kha khat inah teng khat ahi cianga ni 10, kha khat inah ni 10 ta kuan lecin ni tha 10,000 bek hi le zong teng khat ngah na hi ve. Kha 10 ah pen teng 10 ngah ta ding na hi cianga kha 10 cianga pen hih na sai ding taktak pen kipan thei takpi ding na hi ve. Na leitawi nuam kei zonga. Tua ciang a hun ciangtan ding i cih pen tua hi ve hi tengah. A hun ciangtan ding. A hun ciangtan lecin kha 10 hi ding teng 20 kisam hi leh pen kha khat ah pen teng 2 na ngah lo phamawh e. Zong ding leitawi nuam kei lecin. Teng 40 kisam in kha 10 hi leh pen kha khat ah pen teng 4 na zon lo phamawh e. Tua hi cianga na sum pen a kisam zah thei photphot lecin na zon ding nan thei ding, leitawi ding maw, thalawh ding cih pen thei ding na hi ve. Na thalawh le zong kha 10 kisam lai leh kha khat ah bangzah ka ngah kul hiam, bangzah ka zon kul hiam thei na hi cianga. Nunga Malia ka thugen masak lai-a tua ka gen khat mi zong hong gen kik zel khat pen bang hiam cih leh Kawlpi le Tedim paina ka tuatna maw. Kawlpi le Tedim pen 10,000 maw, tawh sap 10,000 hi zenzen leh nang 10,000 bek nei lecin Kawlpi bana Tedim pai loh phamawh cin tuat lecin na duh na deih khat om zongah lei ngam nawn lo ding na hi ve. Bang hiam cih leh 1,000 zang kha lecin Tedim tung nawn lo ding na hi cianga. Tua hi cianga na sum pen sum bawl nuam taktak lecin na sum pen mawkzat nawn lo ding inah na sum thalawh sunsun pen na duh na deih om mah ding e. Tuate lei nawn lo ding a sum bawl nuam limlim na hi ciang na sum bawl ding na sumte pen a dang a tai nawn lo in tua tengah kholcip kha ding na hi ve. Na sum pen a dang a tai nawn lo ding e. Zani ni masa ni gen e. Pai nading kician nei leng maw lam ngei khawng kibangbang nawn lo e. Tunun ding kician nei leng gentehna inah zana i gen ciau pen tuzawh nai 1 le lang ciang tun loh phamawh ci peuhmah lecin nawhsa taka na tai kul dei ve cycle tawh. Lam ngei ah hong bang pak hong pai uh voksa meh hong vok ngoi meh hong ci. Pai pak bang pak ci le zong bang lo ding na hi ve bang. Tun loh phamawh nai 1 langa tun loh phamawh vai khat nei na hi cianga nang bang nawn lo ding e. Tua bangmah sumbawl na kipat ding cianga tua zah kisam cih leh tua hun ciang kipan le ning cih pen hun, a hun le a sum pen kician takin thei lecin sum na ngah cianga a dang a tai nawn lo ding inah. Hua tengah moh duh pak si nge cihte om nawn lo ding e. Hua tuna deih pak si nge cihte om nawn lo ding. Hih pen bawl nuam photphot na hi ciah hih na bawl khit ciang na sum met pana lei ngam pan ding na hi ve. Bang hang ciah tua zang kha lecin na kipan nop huna kipan thei nawn lo ding ve cin. Na kipan nop huna na kipan nadinga pen hihte pen na sum pen a zat nading mun a zang ta ding, a dangah tai nawn lo ding a ciah na kipat nop huna kipan kha takpi ding na hi ve. Tua ciang Mali paite bang hanga lawhcing lo a tamzaw. Kum 3 bek om ning ci-in ah, kum 3 bek om ning a cianga kum 3 sung a om ding a hang om lo e. Bang hang kum 3 om nuam? Kum 3 ka om sungin ka khasum pen tua zah khol dingin ah tua sum teng ka neih ciang ciah ning cih kician om lo ahih cianga kum 3 om dinga paite kum 10 le kum 5 bang om ahi ve. A tamzaw pen Mali paite kiang nung lecin kum 3 hong ci ngeingai ding ahi ve a tamzaw in. Kum 20 a pha zong om e, a om zawh zong. Bang hiam cih leh sum bangzah kisam ing, sum bangzah kisam ka hih ciang Mali ah pai ing ci om lo e. A hiang kum 3 cih ziau tawh kingah lo e. Sum bangzah kisam, Mali na pai pen bang hanga pai, bang dinga pai? Tua sum na kisap zah teng na ngah nadinga pen, tua leh zu zong dawn ngam lo ding na hi ve, za zong tem ngam lo ding e, zong vakvak ngam nawn lo ding e. Na sum ngah limlim teng pen khol sensen ding na hih cianga, na cih hun liana pen nang ciah ding hi-in ah, hih dinga na ngimna pen sem kha takpi ding e. Tua dan a om lohna hang pen bang hiam cih leh, denga hih plan teng om lo in ah, a sum kisap zah zong thei lo hi cianga. Tun gentehna hih tengah kupai sai hong nuam i om hia? Kupai sai hong nuam i om hia? Kupai sai na hong nuam uh hia? Mi kiang i lo no sai na hong nuam uh hia? Kupai sai na hong nuam uh hia? Hong nuam maw? Siamah, ei kimai ngap pian i ciang. Siamah nang bang hong nuam? Kei bang hi leh, tu laitak ka ut hi leh, pansi bawlna cih khawng tua ciangah hih biakinn zepna cih khawng. Pansi khawng maw, biakinn zepna cih khawng maw, pak lam tawh kisai sak ve. Tua leh na sum zian ding bangzah kisam tam? Tua dan gelna bel om. Ei, tua hi ve. Sem nuam e, a hiang a bei zah ding tuat ngei lo hi cianga, a kisam zah zong thei lo hi cianga, sum i ngah cianga i khol ding zong om lo e. Tua ciang kisem kha lo a ci hi ve, tua hi ve, amah a piahtana ci mah. A buai napi bang hanga mi sum bawl nuam napi in bang hang bawl lo hiam ci a kankan uh cianga, a sep nop uh thei napi in ah, a sep nop uh bangzah bei hiam ci kan ngei lo ahih cianga, sem kha ngei lo hi ci. Tun teng a dong leng zong, pawlkhat dawng ding na hi ve ua. Nang sum na bawl nuam hia nang? Bawl nuam lo? Bawl nuam mah, bang bawl nuam? Van lam. Van lam, bang van lam? Puan lam. Puan lam, bang puan lam? Numei puan tawh kisai. Numei puan tawh kisai. Na sum zian bangzah kisam tam? Tuat khol lo ka cia thei lo. Thei lo mah. En leu cin. 2021 lai-a maw, Mizote khat ko kianga youth and discussion ci ka bawlna uh ah hong pai pen nungai gen maw, ya. Ko youth and discussion bawl den in ah, nidang a. Koi teng a leh aw. Hih youth and discussion pen 2021 ka kipan in ah, zani a kong gen e. Overseas fungsaite tanute ci khong maw, hi dan a. Minci hotel te tu ci khong tua dan a. A tuamtuam. Kawlpi sung a bang Kawlte khong, Mizote khong tam hong kihel zaw e. Hi na. Tua 2021 a ka bawl pen bang hi leh, hih tengah mi hong pai in ah ko thu kikum zel e, na ngimna bang hiam, na tupna bang hiam, tun bang sem nuam na hiam ci a kikum in ah. Tua tengah youth and discussion ka bawlna sungah pen, bang a, Mizote khangno khat in ah, kei puan sai hong nuam ing, a zian nei lo ka hih ciangin, a zian ding khong leitawi theihna om tam ci a hi ve mah pen. Tua ciang tua leh, ko bang ci ka hiam cih leh, nang puan zuak nuam ci leng, na puan zuak nopna bangzah bei hiam, nang bang puante zuak nuam? Ciangin, kuate nong lei ding, koi tengah zuak nuam ci. Aman pen, ken hiah, Rikhoda lam ah hiah, Ciau ah zuak nuam hing ci. Hih lamah. Tua leh, bang lamte zuak nuam, pasal puan, numei puan zong hiah, tangval nungakte a ding zuak nuam ing ci. Tua leh, koi pan la ding na thei hia ci, ka lakna mun ding zong thei mah ing ci. Tua leh nang puan na uk hia ci, uk mah ci. Puan pen a thak khawng pua ciang na lei zel hia ci, nang a ding hiat in maw puan uk le uk lo kan nuam hi ciangin lei mah ing ci. Tua leh Na sum zen ding bangzah ci thei lo ai cia, tua na tuat phot inla ci ko a dang pai ina. Ding cianga a man a sum bei zah ding taktak hong tuat tuat ina. Nai khat lang khit khawng ciang hong gen ai ve. Na thei ta ia ci. A ko ကျွန်တော် တသိန်းခွဲလောက်ပဲ sa, ka kipat nading maw, tua hun a 2021 a pen. Ka kipat nading lianin bel teng khat le lang khawng nei leng bel kipan thei ning ci. Na sa, ei, အရင်း မရှိဘူးလား, မရှိဘူးဆိုရင် မနက်ဖြန်လာခဲ့ ci a ko. Na neih kei leh zing ciang pai o maw ci. Ko kiang pai nawn lo in amah le amah na kipan e. Ka gen nop ah puansai bawl nop napi in ah a sum zian bei ding thei lo ahih ciangah bangzah kisam thei lo ahih ciang a sem kha lo e. Tua pan a man hiah hong bawl to in ah. Tun pen Aizawl lam tung to ci in ah. Tampi tak khawng ahi ve man, tampi tak a kipat ciangah tampi tak khawng in ah senpi suak ci ni. In ah. Ko ka youth and discussion kei bang hih pen ka bawl pen ka kisik vet lo pen. Tun, Korea khawng a tung om in ah, US khawng a tung zong om in ah, Korea te bang, hih pa bang tun. Tun US na tung e, in ah. In ah tun, hih teng pan a khat bang, hih teng a, hih lam a dawk kei in ah. Khat bang pen tun satpia, amah kuda in satpia, tua i satpia tangte maw. Tuate bawl in ah tua company thawng ahi ve. In ah. Bang hiam cih leh amah a bawl nop uh, a bawl nop uh pen thei in ah a sum bei zah ding tuat ngei lo ahih ciang na bawl, a bawl lo na hi e. Ko tawh ka kimuh ciang kikuppih in ah na sum zian bei ding tuat sin aw ci tuatsak, ana tuatsak in ah. Tua a tuat ciangah a sum bei zah ding a thei ciang amau le amau kipan e, ko huhna hong kisam lo. Tua ahih ciangah ka gen nop pulpit bang hiam cih leh sum bawl i kipat lohna a hang taktak pen a bei zah i bawl ding pen a kithei lo hi lo, thei lua, i ut tam lua e. I sepnop tam e. Eng tua i sepnopte bangzah bei ding hiam cih pen kan ngei lo ahih ciangah a sum bei zah ding thei lo, thei lo ahih ciangah sum i ngah ciangah zong tua dingah kikhol nawn lo ta e. Tua ahih ciangah sum a ngah lo maw ci ngah mah e. Kingah mah e, ei a ngah tua ding kikhol nawn lo e. I duh khat om le lei pai e, i kisap khat om le lei pai e. Hih pen i sum bawl nop la bawl nuam e, ei a ngah tua a bei zah ding thei lo ahih ciangah i sumte tua teng a pai nawn lo e. Tua thei khin sitset leng hih tengah na duh na deih om zong lei nawn lo ding in ah, hih tengah na sum bawl kipan nuam limlim ta na hih ciang hih tengah khol phei ding na hi ve. Tua ahih ciangah tua ding a sum bawl kipat tintan khawng a na khat ciang hih startup te pen bang hang kipan lo hiam a cih uh ciangah a kipan nading a sum om, a sum pen a nei mah ahi ve. Ahi hangah bangzah tawh kibawl thei ding, bangzah tawh kipan thei ding hiam cih pen tuat ngei lo ahih ciangah a bawl zo lo ning kisa den, sum nei lo kisa den, a hi zo lo ning kisa den in ah tua pen a ngak ngak maw ngak den, bang hun ciang ka sem tam ci, ut tak i ngei maw, sum nei leng sem nuam tak i maw ci den kei. Tua leh sum bangzah kisam ci khat in ah dong lian leh. Gamdangte bang mu dih ve uh cin, Mangkangte bang lam ngei a pai in ah, nang kupai business na sem nuam hia ci dong in ah, sem nuam mah eng. Tua leh na sum bawl ding bangzah kisam a ci in ah dong ahi ve. A thei liante bang pia pai ahi ve mau bangin. Online mu dih ve uh cin. Mikangte tua dan a vakvak om ahi ve, mi a panpih nuam ngiat maw. Tua kician a thei liante pia e. Ci lo na tua plan a om kei leh bangmah kisem kha tuan lo ding a ci ahi ve. Hih ciang a lem ta maw? Tua leh lem tuah na sa uh hia tua pen? Sum bawl khawng kipat. Tu le tua hi kei zongin ah na kipat nop uh ciang kipat ding dan na theih tuak ta uh hia? Lem tuak pian ta hia? Kei bang tua hi ciangah zi khawng pai leng pen ka bawl nopte pen dongdong e. Hai bang, bangzah man a ci kan phot e. Sayen la lai in ah, a khua ro sayen, sayen ong la bek hi ngei maw? Ci in ah, ciamteh in ah tua pen bangzah man a haite ka zat nopte bang niangtui kei bang hiah ding a ka kapi ba ka hon pen bang coffee ka zuakna bang pen hai pen takha tong hi in ah, 60 bang ciangah 8000 ci khawng bek man e. Tuate pen dong kai ciangah ka sumzian pen, oh, sumzian teng khat lang tawh kibawl thei. Tua pen bang hang ka sumzian bei zah gen kem cih leh, Sia Pau Lian Mung ka Sia Pau in ah ka sai hong pai in ah, Thawn, ken, nitak ciangin ah, inn ah na ciah ciang, nasep na ciah ciang bang ve ci, kei hong bang to in ah, ka bang leh Sia Pau in ah, na sai bawlna sum bei teng hong tuat, hong tuat dih ve in, ken bang a leh na kipat ding a zong thei lo in ah, ken tua na sai ba, na sai bawl kipatna maw, na sumzian bei teng ken hong pia nuam ing maw, hong na khat nuam ing ci. Ka tuat tuat leh teng khat lang bek tung e. Ka kisik dan maw. Teng 10 khawng tung leh pen teng 10 a ngah ding e. Ka gen nop ah i na i sep khawng mah tawm bek ahi ve, a taktak a bei pen. A tampi a teng za sim hi lo e. Teng za sim hi lo. Gentehna kupai sipuai khat a bawl nuam, pasalte bang a bawl nuam, teng 20 kisam hi leh. Gentehna in ah van, tunaitak van puak khawng bang, cycle tawh van puak khawng bang a semte bang, ko lamate bang ci ni. Khauh khat pen teng 2 bang kipia hi ciangah. Khauh 10 pai le pen teng 20 a ngah ding ahi ve leh. A kipan zo ziau ding e, tua khauh 10 pen kha khat a bel tung mahmah ding e. A kipat nop takpi le maw tua pen. Tua dan a zong thei, a leitawi ding maw, tua dan zong ding cih. Ok. A lem dia, hi ciang. A lem tuakna. Dot nop om dia, hi tawh kisai. Theih beh nop khawng om dia, tua le tua dan hi leh koi bang ahi tam ci khawng e. No lam pan theih nop. Kei tua ding hong pai na tuni i seminar tawpna hi ta e. Maw. Tuni a man ding hi ta hi ciang a. Tua bel ciantak keng ci khawng om leh, ken ka theih leh ken hong gen thei lai e. Maw, ka theih sunsun om leh ken hong gen thei lai. Tua ciang dotnop khawng om leh kidong thei ka ci nopna maw. Tun pen no a bawl sawm, hih tengah pen pawlkhatte a bawl sawm zong om ding e, a bawl sawm nai lo zong om ding e. Tintan ahi ciang paipong zong om ding e. Ahi hangah a bawl sawm taktakte khawng in zong, tua kei bawl sawm taktak ci leng, tua kei a bang pen tua dan hi leng pen a lem mah tam. Ai kei le bang a kisam lai tam ci a kipan maw, na lunghimawh uh, ai kei le na tel lo uh, tua kong gen teng pan na tel lo uh a om le zong, tua pen kidong thei ci maw. Tua khat, aw na hong pak hi nei leh. 11 langsat ding hi ta hi ciang a. A om dia. A om tuakna. Om nam. Van i zuak ding cianga pawlkhat in zitan khawng ci ci lang maw. Tua zitan lian lo a inn neite bang hi leh inn i sap sanga ei inn ah zuak ding hoih sa zaw maw, ahih kei leh sum a sappih a zitan a zuak ding koi hoih zaw tam? Ok. Hih bel gamdangte zong, amau gamdangte zong in ah hih sipuai tamaten a gen uh pen zitan a zuak ding a cih bel a deihna uh khat om ahi ve. Van khot ding le khot loh ding hi masa lo lai. Min na sai mu ngei limlim ding hi photphot. Tua cianga amau pawi khawng ah pen a khot lo hanga gentehna in ah Yangon a bang, Yangon City khawng a bang pen mawlte khawng a khawng lo ahi ve, khawng khol lo e. A hanga tua a signboard uh pen hih tengah a pai khempeuh a muhmuh ding. Hih mu ngei mah veng aw ci-a a muhmuh ding uh ahi cia tua dan a cawng ngiatna kawmah a zang uh e. In ah khot ding le khot loh ding bel maw, ken zong gen thei lian keng, a hang khat a om pen bang hiam cih leh, Zangkong khawng ah zong sipuai pawlkhat bang pen brand a zuakte bang pen sai a om khol lo e. A inn bek ah zuak in ah tua pen min thei le lai cianga tua a kisam tengin va zuan lele. A hang a eimah kipan cil ding hi leng pen bangbang ahi zong a, gentehna in ah ciaupaite ahi zong in ah khat peuhpeuh in cin hi maw. Hi na zitan a mi a tam thei na zuak le cin pen ong lei kei zong a mumu le mihing pen maw, i muhmuhte khawng kiciam nuam e. Tua puan na zuakna mai-ah nisimin kilehleh khat in pen khatvei limlim bel, thumvei bang kileh ciang khatvei bel ong lei nai kei zong ong vel nuam limlim ding ahi ve. Ong lei nading nai zaw deuh. Hua tengah lam ngei lo a bel zuak le cin bel kikhawng thei lua. A hang a khat a kipan cilte a ding a pen zitan mah hoih pen. Gentehna zitan pan zuak ding in ah mi nong theih mahmah khin cianga khawng mahmah tang in mi nong thei ta hi cih cianga nautan a na kituah pen phamawh lo. Nang i hoihna thei ta hi cianga nang i zuakte a kisam lam hong thei ta hi cianga amah hong pai lel ding e. Nautan a hong zong lel ding, na om omna hong zong ding. Nang tun kuaman hong thei nai lo, a kipan cil ding na hi cianga pen zitan mah thupi. Bang hiam cih leh mit tam ngai e. A zuak cil ding hi ciang mit tam ngai e, mi tampi nong theih kul ahi ciang maw. Tua dan dawng thei ngei maw, mit bang a le, zitan pen thupi mahmah, mi tam muaimuaina khawng thupi maw, sai a kipan cilte a dinga, na sai pen mi nong theih photphot kul e. Hong thei kei leh, i theihte bek hi ven i deih. Tuni tengah bangci ding hi a. Hih tengah naute kiangah dong ni aw. Nau nang New Balance na duh hia? Duh mah. Duh mah. En vo ya. Ya. En lau cin. Ya nau in ah. Hih pen gentehna hoih mahmah khat ahi ve. New Balance a cih pen bang a hia leh, a theite in deih ding na hi ve ua, a thei lote in duh ding e. Tun nau in ah aman New Balance thei nai lo e. New Balance thei nai lo ciah a duh ding le a deih ding zong thei lo in ah, tua amah ummawh khat a duh mah a ci bek ahi ve. A hang a New Balance i cih pen bang, puan khawng, ya boot khawng ahi ve. Tam man khia lua e. Teng 6 teng 7 gih man ahi ve. Boot khawng teng 6 teng 7 man, tam man lua e. A hang a man thei lo ahi cianga a duh ding le a deih ding a thei hia? Thei lo e. Khat dong le lau ni maw. Nau nang maw. McDonald pen. McDonald maw, nang McDonald pen na duh hia? Ai, McDonald na deih hia ci ni. McDonald na deih hia na? Deih. Deih. Lau cun. McDonald i cih pen bangci en thei lo i ciangah i duh ding le deih ding thei lo i ve. McDonald leuleu pen mah pongmoh hamburger dan e. Pongmoh nih kikawm kalah bang om hiam cih leh sial, bawngsa khawng, sa khawng inah tam man lua. Tua pongmoh nih bek tua kikawm kalah anteh pawlkhat le sa a kikoih pen bangzah bang man hiam cih leh US dollar 20, 30 man e ve, Singapore la bang 20 ci bang man e. Tam man khia lua. Na duh hia cin tun kong gen khit ciang na duh hia cin le duh mah a ci ding nei deuh a. A yang a thei lo i ciangah i duh ding le i deih ding zong kithei lo e. Tua i ciangah bangbang ahi zongah pen i van zuak ahi zong min a theih photphot kul cin om nai. Thei photphot le a deih ding lam zong thei ding e. Nidanga en zong a bang ci ding ia, numeite bang bombi tom khong i teng pen sawt nai lo ahi ve. Korea kah khong mumu i cianga bombi tom khong deih i ve. Hi lo hia? Bombi tom khong deih e. Nidang khamtung khong sam phiang ci khong a om hia? Om lo ahi ve. Tun mu den kei cia ei zong sam phiang nuam pong e. Mumu i cia u de ei zong tua dan. 1970, 80 kim khong a khamtung a pastor te zong Pasian nasemte zong coat puan silh nai lopi e. A yang a, a en uh cianga Pasian nasemte in coat puan vive silh ahih cianga tua teng deih in a tun hun zang kipan cil ding khan zong coat puan mah silh pah cia cai ve. Maw taw. Mumu ahih cianga deih e, deih e. Tua cia Simon kipan ding khatin na kipat ding limlim le mi tampi muhmuh pen thupi lua. Tua hi peuhpeuh le a deih lo khat zong deih kha ding e. Gentehna in a ngapik pen a uih mahmah ahi ve. En limsa e. Thai a bang tua mehkapawng ka paina bang pen hih khua maw, hih khua bang ka paina pen amau pen bang teng zuak hiam ci lei tengah. Oi, sorry. Anu pen. Tan om lian lo ina, overseas trip a pen. Tua dinga khua pen, mehkapawng a cihna, mehkapawng khua pen bang om hiam ci leh. Ya. Hih pen aktui hi na, amau nahtang teh sungah koih ina, a nuai pana meihol khul ina pawng e. Cet uh pawng cina, aktui pawng maw hi na. Nak lim lua. Lim khia lua, no bel lim na sau tam thei lo. Lim lo mahmah ina. Amau ngeina ahi ve hih pen. Amau ngeina an. Tua ciangah ya, amau i vok ngoi a cih maw, amau i sausage ci ni maw, i sausage pen hih banga, ei dan le i vok ngoi pen a vom nena ci leng maw. Amau hih dan hi na. Ka gen nop bang hiam cih leh, hih mehkapawng bang i pai ciangah amau an zuak lo, a ngeina an bek zuak e, na duh a na duh kei uh na nek kul. Tua ciah kal khat bang tam le cin limsa ta ahi ve. Tua ciah Thaite in ah amau pen, amau sipuai a cheh dan uh pen bang hiam cih leh, Thai ngam i pai nak leh hih dan a te a pen an bek pia uh, amau ngeina an bek pia ih ciangah, mi gamdang mi a pai khempeuh in amau ngeina an ne kha ta ih ciangah, limsa ta ih ciangah, tua a paite gam ah pen amau Thai an sai hong thei ta hi. Man thei dia. Gentehna sabuti pen, sabuti pen leitung buih nek ding hun le pen gamdang mite pen pia pia phot ding, a mawkna pia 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 phot ding in ah, lim mahmah hi a cih ciang amau kiangah sabuti va zuak le ci sum tawh lei ngam ta ding e. Amau limsa ngei, limsa nai lo ahih ciangah, gentehna ga bang pen a ui ahi ve. I neknek mana en lim i sak e. Limsa mahmah ahi ve. A yang a ne ngei lo ten pen kih mahmah ahi ve, awk awk ahi mai ve amau pen. A pen limsa mah, ngapik zong pen a ui ciangah a lim ahi ve. Ciangah an kam thuk khawng zong e. Lo ia. A ui ciangah, a hing ciangah a lim ahi ve leh. I neknek man e. Tua ciang amau bang hih mehkapawngte bangin amau a ngeina an bek zuak in ah, kei bang ne thei ve la, khauhsuai, kei bang khauhsuai duh khol lo kei ciangah. Khauhsuai a ngeina an khauh soi khong tua bek i duh a i duh kei zong i gilkial ahih ciang i nek loh phamawh. Kal khat bang om i ciang i neknek cianga pen ahi zaw deuh ding tawh kibang e. Tua ciang Thai bang va pai ding, Bangkok bang hih pana, Chiang Mai pana, hih pen Chiang Mai khuapi sung hi na, Chiang Mai khuapi pana tai khat, nai khat lang khong kipaina mun hi na. Tua pana Chiang Mai pana Bangkok vanleng tawh pai leng zong, Bangkok i tun cianga i nek ding thei kei leng, hih i nek ngei khat pen lim i sak luat lo hanga kine nuam ta e. Tua mah banga i van zuak khat limlim, i khat limlim pen mi ne sak phot ding. Tua le amau pen hong duh ding. Tua le ei pen awngmian pan ding hi ve. Awngmian pan ding e. I man thei dia? Okay, tua dan dawng thei ngei maw, a dang om lai dia? Okay, siapa ai na hong dot. Tua le tua i zak teng pen a mainawt bekbek hi na. Ken bel sem ngei, ken khuasung khawngah sai kibawl a haksa thuak pawlkhat ka theihpih om ven, tua ten dong nuam ing. Mi khat in sai hon bawlin a van bat pai pataih cianga a van lak ding om nawn lo. Tua pen a leiba koi ci sik ding, ahih kei leh a bat a pia nawn lo ding maw, a bat a pia kei leh khawng lo ding. Ci khen lawm a sai zuaknu bel awk ta ahih cianga tua dinmun pan koi ci kalsuan le hoih diam? I zakzakte bel a mainawt vingveng te hi a, tua pen la mainawt tua lo, la kilehkik thei lo a awk khat thu a dong hi a ngei. Okay. Lungdam lua maw, zani tak zong hiah khat in dong khin na maw, ko na kidawng ina. Lungdam. Ina ei mite pen amah hi dan hi. A bat a zong a kila nuam ngiat hi. Khat a maw, khatna a van bat pen a nei tatan la nuam zaw deuh lai e. Bang a leh kizongsang cin hi, zongsang na khat ahi ve. Ina khatna ah van bat pen, van bat pen, tua van bat i piak nop kei leh khatna pen, tua dan i paisak nop kei leh van bat pia lo ziau ding nambat khat ah. Pia ngiat lo ding, van bat pia ngiat lo ding. Nambat khat ah maw. Nambat nihna pen ahi thei leh van bat la pia nuam lo, nang mahmah ina pia nuam lo cih na ut kei leh, van bat hong kilak ding na ut kei leh pen nang sai ngak lo ding ina, sai ngak ding khat cial ding. Cial ding ina, tua na cial cianga, tua na cial nu na cial pa ina, nang innkuanpihte hi lo ahih cianga khasum tawh cial ding ina. Tua pen inntekte om loin maw van bat, kei om, ko om loin van bat pia kei hen, ahih kei leh van bat kipia lo ding ci hi ven ci ding. Van bat na piak, van bat na piak loh ding nuam na sak lohna a hang pen bang hiam cih leh, van bat hong lak ciang pen na piak lo, na piak lohna nop na sak lohna pen a pualamah na kimuh uh cianga nang nuamsa lo, tuangah nang a pia zel na hi ve. Tua ciang nang tawh van bat la dingte pen kimu ngei lo ding ziau ding. Van leina maw, van leina munah. Tua pen bang hiam cih leh, ya, tuivial ah, ya, sanggamte khat mani, ya, ko, Kangthawn a ci khat maw. Amah pen sai bawl ina, Sia Kim Pau i naute hi in maw. Amau, amah pen upadi buai ngah ina, tuivial ah lo kho ding ngiat a ciah kik e. Ina, aman sai bawl ina, a zi zong man ahi ve, amah zong man e. A hanga amau sai ngak ding mi khat sam e. Sam ina, tua hi cianga min khuapihten van bat a la zonga pen, U Thawnte om lo ci ziau e. Om lo ci ziau e, cianga van bat la thei lo e. Om lo hi ziau. Sai ngaksak lo. Amau a innkuan, a innkuan uh a sai ngak kuamah om lo. Sai ngak ding mi cial ziau. Tua ciang en leu cun Kawlte kiangah, Kawlte amau man mahmah lel ahi ve. A hanga sai ngak sayen kai maw, hi tenga sayen na khat, sayen lente pen maw, Khesia a semte pen amau mi cial tawntung ahi ve, na en leu ciang tamzaw in. Bang hiam cih leh amau zong pen a mel theihte mah lau e. Tua cianga tua dan na hih leh bel a bat a bel pai nawn lo thei ding. Tua cianga a thumna ah kong deihsak khat pen, mi hehpih thei lua van bat a piapia na hih leh pen nang pen na talent pen van zuak hi lo ina khel ding, na sai khawl ziau ding. Nang sipuai sem hi ve cin, a met dinga sem hi ve cin, mi hehpih ding thapai leh cin bang hang na sum met thei ding. Tua ciang mi na hehpih nop leh pen mi hehpih nasepte, NGO khawng mi huhdan nasepte sem ding e, van khawng zuak doldol lo ding. Na van zuak pen khawl ziau ding. A senpi dia. Khatna pen na zuak sawm veve leh vanbat pia lo, bang hang hiam cih leh, a yang a ko vanbat pia lo ci ziau lo, ci ziau sam lo ding e. Nang mahmah in na zuak veve vanbat na piak nop kei leh bel limtak gen ding in ah, i lak kik nading a kipan tua ahih ciangin bang bai zong in ah vanbat beh a pia zo nawn lo hi ung ei, hong theisiam o. Hong pia nuam lo hi kei ung. Khuapihte kisap mah, a kisap un ah a pia nuam ka hih ciang un ah bang bai zong in ah, ko pen vanbat a pia zo nawn lo hi ung, theisiam o. Ci mai ding e, nang a nei ve cin, pia nuam kei lecin aman na sai sung pan lakhia sam lo ding ven. Tua na a lakkhiat leh amah a guai ve leh. Tua ciang a late khial lo e, ei a piate khial zaw hi ve. A late pen amah a la nuam ngiat zong om e. Ciang khuasung khawng zong maw, a hehpihhuai deuh om i cihte maw, a hehpihhuai deuh huhhuai taktakte in maw, amau vanbat khawng la nuam lo zaw hi ve. Na en leu cin. Khuasung khawng na en vo maw, vanbat a la mun deuh om ahi ve. Tuate pen a nei lo hi lo. Nei ahi ve. A yang a haksa mahmahte in thalawh tautau in ah tua pen lei uh. A neih vet kei lai in ah a zing a thai ciang mah tua ding mah hanciam in ah pia pah valval ahi ve. Tua ciang a kei bang tua thum hong dawng thei ngei maw. Khatna, na zuak veve nop leh hoihtak gen ding in ah vanbat pia nawn lo ci ding. Nihna, vanbat na piak nop nawn kei leh nang zuak lo ding in ah a zuak ding, sai lian bang ahih leh mi cial vet ding. Nang ahi lo khat zuaksak ding. Gensak ding, pute om lo ahih ciang a vanbat pia lo ding, vanbat piasak lo ahih ciang a vanbat kipia thei lo. Hong theisiam o maw ci ziau ding. Thumna, mi a hehpih thei lua na hih leh bel na sai khawl ziau ding. Mi huhna khawng sem ding e. Mi khawng na sum neih ciang piapia zaw ding e. Maw, mi hehpih na hih ciang piapia zaw ding. Sum la men nuam, mi la hehpih nuam na hih leh nang bei ding bek e, nang a ding. Bei ding hi ziau. Tua ciang a sai piuh den nei ve. Sai neu ci khen a sum leiba pen teng za bang pha e. Cia piuh e. Kong dawng kha tam thei lo maw. Tua danin na kalsuan leu cin lem kha ding hi ci.